Үтүө сарданан күндү көрөөччүлэрбит, уруйдуубут айхаллыыбыт эһигини саҥа күҥҥэ үлэ үөрэх нэдиэлэтэ аһаҕаланна, уһуктун, сэргэхсийиҥ. Оннук саҥа күнү биһигини кытары көрсөр күндү саха мааны ыалдьытымсах ыалыгар үтүө сарданан диэн биһиги бастыҥ баҕа санаабытын тиэрдэбит уонна бу сарда эһигини кытта бииргэ буолуохпут ыытааччылар Дьулус Иванов уонна Ньургуяна Батуева. Чахчы даҕаны нэдиэлэни хайдах саҕалыыгын, бу нэдиэлэн оннук ааһар дииллэр. Эһиги эһиэхэ бу нэдиэлэҕит, бу күҥҥүт үрдүк таһаарыылаахтык санаа хоту аастын диэн биһиги эһиэхэ баҕарабыт. Бүгүн муус устар номнуо бэһис күнэ, онтон күн бэҕэһээ бу муус устар төрдүс күнүгэр биһиги аҕалар күннэрин бэлиэтээтибит уонна бэҕэһээ дьоллоох Дьокуускай куораппытыгар кыһыны атаарыы күнэ буолбута дии уонна оттон үгүс Сахабыт сирин улуустарыгар эмиэ бу бэртээхэй тэрээһин буолла. Онон дьэ сандал сааспыт дьэ кырдьыктыы олоҕу биһиэхэ сатыылаан тиийэн кэлбитинэн эҕэрдэлиибит. Билигин дьэ бүгүҥҥү күҥҥэ күн-дьыл туруга хайдах буоларын туһунан билигин билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска хүрбэ 1, сүрбэ 5, күнүһүн 9, 13 градус тымныы. Илин эҥэр хүрбэ, хүрбэ 7, күнүһүн 8, 12 градус тымныы. Соҕуруу улуустарга 12, 14, күнүһүн 5, 10. Бүлүү бөлөх улуустарга хүрбэ 2, хүрбэ 4, күнүһүн 14, 15 градус тымныы. Өлүөнэ алын тардыытынан хүрбэ 2, сүрбэ 3, күнүһүн 15 градус тымныы. Арҕаа улуустарга 18, сүрбэ 4, күнүһүн 11, 15. Халыма Индигир улуустарга 11, 17, күнүһүн 5, 11. Дьааҥыга хүрбэ, хүрбэ 6, күнүһүн 13, 18. Хотугулуу арҕаа улуустарга хүрбэ 6, хүрбэ 9, күнүһүн 17, хүрбэ 1 градус тымныы. Дьокуускай куорапытыгар сарсыарда 6 чаас туругунан сүрбэ 3 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар арҕааттан сөкүүндэҕэ 2-5 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн дьоллоох Дьокуускай куоракка 11-13 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Тымныыбыт билигин даҕаны этэргэ баар, халыҥнык таннын бэйэҕитин харыстанын диэн ыҥырабыт. Күндү көрөөччүлэрбитин өссө төгүл үтүө сарсыарданан диэн уруйдуубут, айхаллыыбыт уһуктаат даҕаны эһиги саҥа күҥҥэ махтаныҥ, куруутун даҕаны үчүгэйи, үтүөнү эрэ ырыҥалыы сылдьыҥ уонна WhatsApp илдьиттэргитин бу сарсыардаттан саҕалаан эһиги биһиги нүөмэрбитигэр ыыта туруоххутун сөп. 8 94 279 сүрбэкки 62 нүөмэргэ билигин республика сүрүн сонун болҕойуҥ. Саха информационнай биэрии сарсыардааҥы таһаартын көрөҕүт студияҕа Евгений Тойтонов үлэлиибин. Үтүө сарсыарданан. Коронавируһунан ыараханнык ыалдьан үтүөрбүт дьон доруобуйатын санаторийдарга чөлүгэр түһэрэр чэпчэтиилээх программаны кэҥэтэр ирдэнэр диэн дойду президенэ эттэ. Россиятааҕы идэлээх холбоһук бэрэстэбиитэллэрэ этэллэринэн путевкалары биир бастакынан коронавирустан ыарахан туруктаах сыппыт уонна ыалдьан доруобуйатыгар улаханнык оҕустарбыт дьоҥҥо биэрэр тоҕоостоох. Онон бу дьону хайаан даҕаны өйүөхпүтүн наада диэн Владимир Путин эттэ. Көмүс хостуур Гросс компания Өлүөхүмэ улууһун кытта бииргэ үлэлэһэр сөбүлэҥ түһэристэ. Бу чэрчитинэн быйыл 9 мөлүйүөнтэн тахса холкуобайы көрүөхтэрэ. Тустаах үбү социальнай суолталаах эбийиэктэри тутарга уонна өрөмүөннүүргэ туһанары былааныллар. Итини тэҥэ болуоссаттары тупсаҕай көстүүлээх оҥорорго, Өлүөхүмэ уонна улуус суолларын оҥорорго, олорор дьиэни-уоту тутарга, культурнай тэрээһиннэри ыытарга туһаныахтара. Онон таһынан харчынан аккредитацияны ааспыт үөрэх кыһаларыгар устудьуоннары үөрэттэриэхтэрин эмиэ сөп буолуо. Маны ааһан компания Тээнэ национальнай нэһилиэгэ кытта эмиэ сөбүлэҥ түһэристэ, көрүллэр үбүнэн олохтоох былаас суолу-ииһи, эбийиэктэри өрөмүөннүөҕэ, нэһилиэги тупсаҕай көстүүлээх оҥоруоҕа. Онон таһынан техника тылаһыахтара спортивнай саалалары өрөмүөннүөхтэрэ. Сүтэр симэлийэр кутталлаах ойуур дьукааҕырдарын буукубаарын республика бырабыыталыстыбатын өйөбүлүнэн бу сылга бэчээттээн таһаарыахтара. Бу туһунан ТАСС-ка дойду омуктарын төрүт тылларын федеральнай институтун дириэктэрэ Лариса Машева иһитиннэрэр. Кини тэринэн ойуур дьукааҕырдарын буукубаара аамманыгытын бэчээттэнэр, кинилэр тыллара-өстөрө сүтэр симэлийэр кутталлаах. Билигин бу тылы 29 эрэ оскуола үөрэнээччитэ үөрэтэр. Бу аҕыйах ахсааннаах норуоттар сүрүннээн Халыма эҥэр, Чукоткаҕа уонна Магадаҥҥа олороллор. Дьукаагырдар туундара уонна ойуур дьукаагырдарыгар арахсаллар. Тыллара-өстөрө, дьарыктара уонна култууралара эмиэ араастаһар. Муус устар алтыһыттан ахсыс күнүгэр диэри киин куоракка сэттэ автобустар маршрутун быстах кэмҥэ уларытыахтара. Бу туһунан Дьокуускай куорат дьаһалтатын пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Ол курдук, суол өрөмүөнүнэн сибээстээн 2, 15, 17, 19, 102, 107 уонна 108 нүөмэрдээх автобустар атын бигэргэтиллибит суолунан айанныахтара. Бу дьылаастааҕы сонуммут итинник аныгыс эфиргэ көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт өссө элбэх сонуну иһигин vkonline.ru сайтка ааҕыаххытын сөп. Бүгүн дьэ нэдиэлэбит күнэ бэнидиэнньик буолар, онон дьэ бүгүҥҥүттэн саҕалаан сарсыардаттан эһиги сарсыардааҥы күн олох чаҕылхай сардаҥаларгыттан саҕалаан дьэ бу күн табылыннын, бу нэдиэлэ ситиһиилээх, таһаарыылаах буоллун диэн сырдык үтүө санааны бэйэҕитигэр, тулаҕытыгар маннык саныы сылдьыҥ дии чоҥо кырдьык оннук буолуо. Кэрэни үтүөнү санаатахха бу кэрэ үтүө эһиэхэ мэлдьэ тыгытыгар үтүө аргыс буолан тэҥҥэ сылдьыаҕа. Онтон билигин бүгүҥҥү күҥҥэ сулустарбыт туох диэн сүбэлииллэри эһиэхэ ону салгыы көрүөххэ. Хой бэлэлэхтэр. Харчыны барыыртан куттаныма, сөбүлүү көрбүккүн атыылас, ылбытын туһунан кэмсинимэ, бу күнү холкутук атаара сатаа. Оҕус, саҕалаабыт дьыалаҕын хаҥатан биэр, олус бэйэмсэх буолума, атын дьон санаатын учуоттаа, сорох ардыгар туораан биэрэр ордук буоларын өйдөө. Игирэлэр, ыраах сылдьар доҕоргун ахтыаҥ, бу күн биир сиргэ олорума, соҕотохсуйар сатаммат, ыалдьыттаа, болҕомтоҕун чугас дьоҥҥор уур. Рак. Саҥа санаалар киириэхтэрэ. Интэриэһинэй бырайыак туһунан толкуйдуоҥ. Ол гынан баран үчүгэйдик билбэт дьоҥҥуттан сэрэхтээх буол, мээнэ эрэнимэ, кистэлэҥҥин арыйыма. Хахай. Тапталлааҕыҥ эйиэхэ ирдэбилэ үрдүк, бу кыыһырсыы төрүөтэ буолуон сөп. Бэйэ-бэйэни кытта куоталаһар сатаммат, онон уопсай тылы була сатаа, Бэйэҥ сөбүлүүр идэҕинэн ордук туох табылларынан дьарыктан. Кыыс, дьон эйиэхэ тардыһар, ким эрэ көмө көрдүүр, ким эрэ сүбэлэтэр, күнүҥ таһаарыылаах буолуо, үлэҥ түмүгэ дуоһуйууну аҕалыа. Ыйааһын, барыта былааннаабытын курдук буолуо суоҕа, онон араас уларыйыыларга бэлэм буол. Бу күн чугас аймахтаргар, доҕотторгор ыалдьыттаа. Скорпион, тосту уларыйыы күүтэр, буола турары сөптөөхтүк сыаналаа, балаһыанньаны хайдах баарынан ылын. Охчут, бу күн элбэх сиргэ сылдьыаҥ, үгүс киһилиин билсиэҥ, айаҥҥа турунуоххун сөп. Күүскүн-уоххун харыстаа, киэһээни дьиэ кэргэҥҥин кытта атаар. Чубуку, инникигин былааннаа, баар кыаххын барытын туһан, бу күн эн кыайбатаҕын диэн суох буолуо. Тас көрүҥҥэр уларытыы киллэриэххин сөп. Саҥа сыһыаннар кэскиллээх буолуохтара. Күрүлгэн, аскар болҕомтолоох буол, баар кыаххын сөптөөхтүк сыаналаа, ыарахан үлэни ылсыма. Балыктар, элбэх сонуну истиэҥ, бу күн кыһалҕаларгын умун уонна дуоһуйа сынньаныаххын сөп. Сулустарбыт сүбэлэрэ ити курдук бу сүбэлэрин ылынаҥҥыт эһиги күҥҥүт ситиһиилээх буоллун диэн эһиэхэ ис сүрэхтэн баҕарабыт. Оннук бүгүҥҥү күҥҥүт олох бэрт диэн холкутук, олус диэн чэпчэкитик бэркэ ааһаргар баҕарабыт. Билигин биһиги эһиэхэ аналлаах тэттик сонуннарбытыгар тохтуубут. Саха сирин марафоне сүүрүгэ Сардана Трофимова Сочига ыытыллыбыт Россия марафоҥҥа чемпионатыгар кыайыыны ситистэ. Төрдүн 2195 километрдаах уһуну барыллаан 2 чаас 28 мүнүүтэ 28 сөкүүндэ иһигэр сүүрдэ. Үһүс төгүлүн олимпийскай нуорманы толордо уонна Россия 5 төгүллээх чемпиона буолла. Дьэ бэт ити курдук үөрүүлээх сонунтан биһиги тэттик сонуннарбытын саҕалаатыбыт. Онтон билигин олох хас хардыы уонна били үөрүүлээх түгэни дьон-сэргэ ыччат ылла даҕаны бу социальнай ситимҥэ таһаараллар. Дии ол курдук бу соторутааҕыта Масленицаҕа биир Арассыыйа киһитэ дьэ бу оонньообут, кыттыбыт Блинчик диэн хааһы ТикТок соцситимҥэ биир элбэх көрөөччүлээх бастакылар истэригэр сылдьар бу тиктокер буолар. Хаһаайына Михаил Хааһы Маслинцы күрэҕэр кыайан Блинчик диэн ааттыырга санаммыт. Билигин бу блинчик хайдах бааннаҕа суунарын тыһыынчаттан тахса киһи көрөр. Бааннаҕа да суунарын күннээҕи бу кини олоҕун-дьаһаҕын уопсайынан кэтииллэр маннылар. Этэргэ блогер диэн курдук элбэх урутааччылаах уонна көрөөччүлээх. Хонуммутан алгыыбыт Калмааны уонна алмаас хаарыскалара аан дойдутааҕы сурунаалга таҕыста. Блогер Наталья Конешникова үрүҥ эһэлэри түһэрбит хаартыскаларын элбэх дьон биһирэбилин ылла. Кини Орто дойду зоопаркаҕа сылдьан бу хаартыскалары түһэрбит. Билигин үрүҥ эһэлэри мөлүйүөнтэн тахса дьон көрөр. Бу олус диэн биллибит, биллэр-көстөр сурунаалга тахсыбыттар хаартыскалар үрдээ үчүгэй этэргэ ылла дии. Киһи көрөн манньыйар хаартыскалара. Сөп. Дьэ, онтон интэн сиэттэрэн Бу бириэмэҕэ Ленинград зоопаркатыгар Колымана уонна Ломоносов бастакы оҕолоро Хаарчаана ууга сөтүөлүүрүн көрөбүт. Хаарчаана күннээҕи олоҕун Саха сирин олохтоохторо эрэ буолбакка, дойду үрдүнэн дьон бары кэтиир, көрөр. Олус үчүгэй. Онтон Бу Бүлүү сыдыбылыттан төрүттээх Павел Негодин норуоттар иккардыларынааҕы каскадер оскуолаларыгар киирдэ ыллылар. Бу туһунан продюсер Марианна Сиэгин бэйэтин инстаграм сирэйигэр суруйар. Павелы биһиги көрөөччүлэрбит билэҕит, кини тиктокер, спордунан утумнаахтык дьарыктанарын үтүө холобургунан видеоҕа устан киэҥигэ таһаарар. Биһиги биэрибитигэр Максим Гоголевтыын быһа эфиргэ бу көрөргүт курдук отжиманиялаан, батылга кыайан турар. Дьэ ити курдук биһиги бу чааска тэттик сонуннарбытын түмүктээтибит, кэпсээтибит. Оннуттан бу чаас устата эһиги биһиги биэриибитин көрүҥ, сэргээҥ, биһиэхэ үгүс элбэх ыалдьыттар кэлиэхтэрэ. Онтон билигин эһиги сэргэхтик уһуктаргытыгар эһиэхэ аналлаах сэрээккэ. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, саҥа нэдиэлэ саҕаламмытынан Бүгүҥҥү күммүтүн зарядкаттан саҕалыаххайын. Бастакы упражнениебит буолар атахпытын киэҥник уурабыт, илиибитин өттүкпүтүн үрдүүбүт, төбөбүтүн төбөбүттэн саҕалыыбыт. Ол курдук төбөбүтүн бастаан инньэр түһэрэбит, онтон иккиспитигэр киннэр түһэрэбит, онтон уҥа уҥа түһэрэбит уонна хаҥас. Ити курдук упражнениетын саҕалыыбыт. Биир, икки, үс, төрт, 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 биир, икки, үс, төрт. Иккис упражнениетын саҕалаатыбыт. Атахпытын киэн киэҥэ курдубут. Илиибитин ылабыт иннибитигэр. Уонна бастатан туран иккитэ инньэр үтэбит туора. Биир, икки, тохтоотубут, онтон хаҥас өттүгэр. Биир, икки, тохтуубут, онтон уҥа өттүгэр. Биир, икки. Ити курдук упражнениетын саҕалыыбыт. Биир, икки, үс, төрт, биир, икки, үс, төрт, биир, икки, үс, төрт, биир, икки, үс, төрт. Үс упражнение буолар, мельница диэн буолар. Аны оҥоробутар, атахпытын киэҥ тутабыт, инньэр түһэбит, инньэр түһэҥэ илиибитин туора тутабыт уонна бу уҥа илиибитин хаҥас атахпытын таарыйабыт. Хаҥас илиибитин уҥа илиибитин атахпытын таарыйабыт. Ити курдук упражнениебытын саҕалыыбыт. Биир, икки, үс, төрт, бэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 19, сүүрбэ. Ити кирдик сүүрбэҕэ дылы оҥоруоххутун сөп, отукка дылы оҥоруоххутун сөп бэҕэт состояниеҕыттан уонна где-то үс-төрт подход табыллар. Вот. Уонна төрдүс упражнениебыт буолар буоллаҕына атахпытын киэҥэ тутабыт уонна наклоны вперед буолар иннибитигэр умса түһүү түһүүттэн илиибитинэн бастаан хаҥас атахпытын таарыйабыт ортону ортобутун таарыйабыт уонна уҥ атахпытын таарыйабыт ити курдук упражнениетын саҕалаатыбыт биир икки үс төрт биир икки үс төрт биир икки үс төрт биир икки үс төрт онон бүгүҥҥү эрэккэбит бүтэр чөл туруктаах буолун Спордунан дьарыктанан чөл олоҕу тутуһун, оччоҕуна барыта тэҥҥэ буолуоҕа. Оннук курутун даҕаны барыта эһиэхэ табылла тураргар баҕарабыт. Онтон күн бүгүн биһиги биир идэлээхтэрбит, араадьыйа, тэтим араадьыйатын үлэһиттэрэ. Томпоҕо Кириэс Халдьаайыга айаҥҥа туруннулар уонна бу ааспыт нэдиэлэттэн Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа күннэрэ диэн аналлаах бу сырыы саҕаламмыта. Ол курдук биһиги бастаан Кэбээйи улууһугар, Кэбээйи улууһун Кэбээйи нэһилиэгиттэн, онтон бу Горнай Бэрдьигэстээҕэр сылдьан уонна Хаҥалас Покровскайыгар сылдьан үлэлээбиппит. Онтон бүгүн дьэ кинилэр Томпоҕо турундулар сөп. Онон дьэ күн хассын дьоттон баҕар быһа сибээскэ холбону эмиэ баар буолуоҕа. Онон дьэ Томпо нэһилиэгин олохтоохторо, улууһун олохтоохторо эһиги купону атыылаһар кыаҕы дьэ эмиэ мүччү тутаайаххыт диэн ыҥырабыт. Онтон салгыы Амтан рубриканы болҕойуҥ. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр, мин билин эһиэхэ астаан көрдөрүөхпүн баҕарабын. Овсяный хааһы, отоннордоох сибиэһи. Олох боростуой, олох түргэн, олох, олох минньигэс буолар. Ону биһиэхэ наада бу отон. Сайыны быһа сир астыыргыт буолуо, оннук бассар. Отон, моонньоҕон, туох барыта отон арааһа барыта бассар. Овсяный хлопья ылабыт. Үүт. Уу онно бу мискирде хаалыыбыт. Буубун турордум. Биир порция буолар. Оргуйбутун кэннэ хааһыбыты хааһыбыты кутабыт. Овсянкабыты хаахтыйбатын диэн буккуйа турабыт. Уоппуту арыычча мөлтөтөн биэрэбит. Олох түргэнник буһар бу хааһыбыт бу олох тэбэн эрэ. 5 мүнүүтэ. Так, хааһыбыт бу тэбэ туруорсуннар дылы. Пока мен бу клубника бар. Биһа бу маҕаһыыннарга атланар клубника. Бу амтаны мин дөссө сүү минньигэс буоллун диэн мен бу клубника биэхпин баарабын. Хасы да оскуолаҕа, дьыссаакка оҕолоргутугар бу маннык астыахха төһөп. Яблоко да биэххэ төһөп, апельсин да биэххэ төһөп. Барытын. Оҕо тууһа бүлүүрүй да ону эбэни. Бу хааһыбыт оргуйбута 3-4 мүнүүтэ буолла. Ымнарлы бу үүт эбэбин. Ким эрэ туустаах туох хааһы сөбүлүүр, ким эрэ саахардаах. Мин бу манна саахар эбэм биэриэм. Кыратык. Кыратык илим төбүтүөр бу. Хааһыбыт ровно бу бэлэм буолла. Маны хойууну сөбүлүүбүн бу. Хойуу. Мына бу. Отоннорбуту, туохторбуту, клубникабыты эбэбит. Отон биэрэбит. Күндү көрөөччүлэр, хааһыбыт бэлэм буолла. Үчүгэй таһаарылаах күнү минньигэстик аһаан. Күндү көрөөччүлэрбит дьэти курдук хасыардаттан эһиги хэрээккэлээн, ас буһарынан хасыардаатын биһигин кытар көрсүҥ диибит уонна дьэ билигин эһиги сөбүлээн ааҕар бу Кыым хаһыакка сурутуҥ диэн билигин биһиги кэпсэтиибитин саҕалыыбыт. Ол курдук биһиэхэ Кыым хаһыат эппиэттиир сэкиритээрэ Альберт Капронов ыалдьыттыы кэллэ. Үтүө сарсыардана. Үтүө сарсыардана. Дьэрэ билигин биһиги то кэпсэтиибитин саҕалыах иннэ кылгас ролик ыһырын Кырдьыктаах, сахалыы куттаах, көҥүл тыыннаах Кыым. Сурук, аах, саҥаны бил. Кыым. Биир үйэ. Дьэ ити курдук норуот саамай сөбүлээн, оттон саамай элбэх дьэ сурутааччылаах эһиги хаһыат буолаҕыт, Кыым хаһыата. Билигин дьэ сандал сааспыт саҕаланна, уопсайынан эһиги бу үлэҕит, хамнаскыт хайдах бара турарый? Үлэ-хамнас үчүгэй бөҕө буолла. Тохтообот биирдэ күн этэргэ уһугуота, өрөбүл баскыһыанньа журналистка уох баланы бэйэҕит билэн эрдэххэ дьоннор. Ото биһаама улахан холоммут тиэттэн бу бүгүҥҥэттэн хаҥалаан бу уон хонук устата бу муус устар 15 күнгө диэри почта барахалааларга чэпчэтилээх уртуу хагаланна. Ол эбэтэртэн. Хурутар дьоннор бары билэллэр, ким барыта ханна баҕар олорор киһи тиийэн почтаҕа тиийэн хаһыаты хурутуон сөп. Эбэтэр ол суох буоллаҕына, ким эрэ дьиэттэн тахсар, кэлэр-барар кыаҕа суох буоллаҕына, сүрэҕэлдьиир да буоллаҕына, холобур, мобильнай сыһыарыы көмөтүнэн сурутуон сөп, уоннаттан былырыыҥҥаттан былаан туох киллэрбиппит. Бу QR-код диэн баар буолар дии. QR-кодунан холобур эмиэ кыымы хурутуохха сөп. Онон ити хурутарга уосанан билигин үрдээх табыгастаах буолтун. Били ыарыы да ыарыы диэн ыарыы биир үтүө өрүтэ ити быһалааҕар аата били сыыппараҕа көһөн биэрии бу киһи дьиэттэн тахсыбакка олорор өҥөтө ылыан сөп диэн холобур оннук хурутуохха сөп бу 5 күн 10 күн устата буоллаҕа дии. Оннуттан быйыл биир хаамыы улахан хонуммут диэн оттон быйыл хахалы тыллаах официальный хаһыат тахсыбыта 100 сыллаах юбилейи билэтинэр. Ол курдук 921 сыллаах хаан бастаан Манчаары диэн бу кыым төрдө буолбут хаһыат тахсан хаһыат хаһыат курдук буолбута бу 100 сылын быйыл бэлиэтиибит. Инньэ гынан туох баар бу хурутуу компанияттан хаҥалаан туох баар үлэ-хамнас, олохпут-дьаһахпыт тэрээһими барыта бу 100 сыл тула иэҕиллиэхтээх уонна барыта онно туһунуохтаах. Олобучча бу бу сыл хаҥаланыаҕыттан араас төгүрүк остуоллартан, зум мунньахтартан, ол бу күрэхтэртэн тэрээһиннэртэн хаҥалаан барыта оннан ана турар, оннуттан хаамай улахан сүрүн тэрээһинэ күһүн, это кыһыары күһүн тэриллиэхтээх, түмүк тахсыахтаах болур. Инне диэн оннуттан бырауста дьаһалан онно тахсан турар, онон ол чэрчитинэн холобур барыта бара турар диэххэ. Отон сүрүн дьэ бу сурутааччылар, ааҕар дьон тыа дьоно болар буоллахтара дии. Билигин дьэ кинилэри кыттары эһиги хайдах бу үлэни хамнаһыыт олороҕутуй, бэйэҕит бараҥҥыт көрсүһүүлэри интэрийэҕит дуо? Ото дьэ бу хаҥардыы хаҕаланна. Былырыыны быһа хаайтаран олорбуппут олунна биһи дьиҥэ туох да сүрдээх айанныыр дьиҥ этибит. Һылга холобур иллэрээ аһылаҥаардас уонта тахха улууска алта уонта тахха бөһүөлэккэ сылдьыбыппыт. Ити күһүн онно саас суол бар барыан баар кэмнэригэр диэн. Быйыл булана бу ааспыт нэдиэлэҕэ Аммаҕа уонна Мэҥэҕэ тахсан киирбиппит. Онон холобур ити таххан осунан дьон эһиги хайдах олорору киһи маны халгы командировка сылдьар духуохтуйан сына көрөн билэн бастакы сырыыбыт буолбут. Онон онон эрэ тохтоон хаалбат буоллаҕа. Иһин бир сыл булаһан тухары аҥара Сахара иһигэр буолбакка бу Россия атын регионнарыгар, омук да сирдэригэр барыылар бааллар. Ону таһынан буоллаҕына бу юбилейдээх аҕалынан сибээстээн атын регионнартан уонна омук сирдэриттэн эмиэ холобур биһиэхэ ити коллегаларбыт эмиэ кэлэн ыалдьыттаан барыахтаахтар диэн былааммыт элбэх. Онтон ити чэпчэтиилээх сурутуу диэтин дьэ хас буоларый төһө чэпчэтиилээх уна зонанан арахсар дии мин билэрбинэн. Биллэн турар, бастакы уонна икки зона ең арахсар. Бастакы зонаҕа бу киин улуустары илин эҥээрэ киирэр киирэр буоллахтарына икки зонаҕа ити Бүлүү хүннүттэн ити хоту улуустар бар, бар киирэллэр. Оттон хыана былырыыҥҥаттан уларыйбакка турар холобур. Бу холобур байдам күрүлгэн уонна кыым диэн үһү биирдэ комплект баар. Бу буолла 2 тыһыынчаттан тахса буолар холобур ити бастакы зонаҕа. Онно почтаттан ылыы уонна аадырыска тиэрдиэн арахсар. Тэ биирдэ иккилии мөһөх киһи наһаа били ыал устун барар хаччыта буолбатах диэбит. Икки зонаҕа онтон арыычча этэ икки аҥаар тыһыынча курдук тэнник хаҥалаан барар. Кыым бэйэтэ оттон тыһыынчаттан холобур тахса буолар буоллаҕа диэн. Онон хурутар дьоннор почтаттан да билиэхтэр сөп, онон биһиги хурутуу хагаланнар эрэ хыанатын иннигэр таһаарабыт. Көрөллөр, билэллэр холобур. Оттон куруук бу хуруттарар дьоҥҥутугар, ааҕааччыларгытыгар өссө туох эбии бу чэпчэтиини, туох эбии тугу сонуну Саҥа сүүрээни киллэрдигит. Оттон бу бу уон хонукка чэпчэтиилээх диэн буолар сеп. Бу булана бастакы чэпчэтиилээх урут декада хагаланна. Ол кэмҥэ оттон сыана төрдүн чигин бырыһан холобур түһээччи хыспап буоллахпына. Онуттан булана урут бу былырыын хуруппут дьоҥҥо буоллаҕына биһиги айыы арчыта диэн этиҥ охсуу маһыттан харысхал бэлиэлэри бэлэх быһыытынан ытылааппыт аҕааччыларбытыгар. Быһырыга оттон буоллаҕына оннук улахан билэхпит суох гынан бараттан 100 сыллаах тугунан сүүлээх уртуу диэн биһи уруккаттан даҕаны хара тэрилиэхпит тыгынтар туохпут баар буолуоҕа. Быйыл эмиэ холобур 100 сыллаах тэрээһин туохтар үчүгэй бириистэрдээх буолуо. Э уонна санатабын 2021 сыл бастакы аҥаарыгар, ол эбэтэр бу тохсунньуттан халаан от ыйга диэри хуруппут дьоҥҥо сүүйүүлээх хурутуу диэн эмиэ баар этэ. Эмиэ ыһыаналаах бириистэрдээх. Ол буоллаҕына оонньуута бүгүн 11 чаастан Кыымру Инстаграм сирэйгэ буолуохтаах. Онон буоллаҕына ити туохтаах этэ Юнилайн диэн хоҕуруҥҥу улахан агентство үлэһиттэрэ биһиэхэ тахсаннар биһиэхэ кыттыһыахпытын сөп дуо диэннэр синник кыттыһан проект курдук оҥораадьыбыппыт этэ. Холобурга боруобаҕа диэн. Ол эбэтэр кыымы уруппут уонна ол Юнилайн таһаарыты 100 советов полезные советы диэн журналлар баар буолааччылар. Онну кытта холбуутун туһунан гынан баран ол уруппуттарын туһулаан биһиэхэ. Куруппут квитанцияларын тахтарына хүүлээх оонньуу кытталлар диэн этэр. Ол ыыппыт дьоннор сүүлээх урутуулар оонньуулара бүгүн 11 чаастан Кыым уруу Инстаграм сэригэр булуллу. Онон киирэн көтүппэккэ көрөөрүм, баҕар ким эрэ оттон бириискэ тиксиэ буоллаҕа. Оннотон ити Инстаграм хирэйгитин эһиги эмиэ олох күскө өлтөҕөт. Уонна кэпсэтиилэри анал бу темамнан таһаараңыт кэпсэтиилэри эмиэ таһаарар эбиккитчи. Оттон Инстаграм диэн били дьоҥҥо эргэҕэ тахсар инструмент биир көрүҥэ буоллаҕа дии. Тиннэ игин араас били сүбэлэртэн хаҥалаан биирдирээн тириһэн дьону кытта кэпсэтиилэр, таһака хэригэр туох онун буолбутун иин. Тогда баран кини хаһыат курдук ити официальный хоҕус буолбатах. Кинер иччэ чэпчэки хоҕус дьону билэр аралдьыйан көрөр буолар. Онтон манна суруйаллар этиҥ туспит маһын биһиги ылбыппыт кыымнарга махтал диэн хэп. Билиҥи инникитин манна бу күннэргэ улуустарга эн барар былаан бар дуу хуохту? Улуустарга сылдьар былаан бар, оттон будан барыта пока ханна барарбытын бу диэн точно этэр кыаҕым суох, сүбэлэһэ сылдьабыт. Хыл устата буолуохтаах. Омук ирдэригэр буолан, Россия регионнарыгар буолан, онно биллэн турар бэйэбит дойдубут иһинэн буолла. Дьэрэ Альберка биһиги махтанабыт, оннотон бу кым хаһыаты сурутааччылар өссө даҕаны эһиэхэ күннэтэ үксүү туралларыгар баҕарабыт. Онтон биһиги бу куорат олохтоохторуттан уонна ыалдьыттарыттан ыйыттыбыт сахалыы малы итиэннэ бу сэби-сэбиргэли төһө билэллэрий? Бу туһунан салгыы көрүөххэ. Бу буоллаҕына былыргы сахалар куйуурдуур тэриллэрэ сахалар былыр маннык ойбоҥҥо угаллар онно ити ортотунан биир ата аллара хатар хаптаһын курдунан аллараа уганнар Аллараа гоннар, маннык ойбоҥҥо гоннар балыктыыллар. Аата? Аата буолла куйуур. Бу буолла чаппараах. Бу чаппарааҕына маннык просто аттарга, ураннар ыһыахтарга эгин наһаа үчүгэйдик оҥороннор, киэргэнэн, сибэнэн, симээн аттары үчүгэйдик чаппарааҕынан киэргэтэллэр. Туу, бу манан булана бу күөлгэ бараннар сахалар былыр күөлгэ дьоннор быраан кэбиһэллэр. Онон мундулар, балыктар иҥкилэр туу. Аха. Бу буоллаҕына наһаа үчүгэй бу биһиэхэ сахаларга сайын сайыны көрсө бүтэр хаамый улахан бырааһынньыктар ыһыахха саламаны саламанын киэргэтии диэн буолар. Бу буолла биһиэхэ саамай сахаларга чугас аал уоппутун оттор көмүлүөк оһохпут буолар. Билбэппин мин бу Чаппараах, туу, салама, көмүрүө оһох. А, не знаю. Эм билэн бу сахалы класс көрүнэҕим. Мин билбэппин ээ. Сахалы класс көрүнэҕим туттум. А-а. Это өйдөөппүн ээ. Камелек или что там. Тохтен тахатай. Это балаҕаҥҥа интурач бар. Ага. Көмүлүөк диэн. А то маны билбэккит да? Ыһыахха иин көрөөччүгүт суоҕа да? А, это то. Таҕаһынан иирэллэр вот. Тоҕо дьайатай да? Мен сахар папына. Мен умна кэбиссем. Салама. А, салама точно. Вообще не знаю. А то это такой... Давай. Ну, тоже вкусом классический, я не знаю. Это... Саха узордаҕын. Чапараах дэнэр. Саха кылааһыгар оскуолатыгар үөрэнэҕин да? Үөрэппэттэр. Ханнык оскуола үөрэнэҕин? Мун хэттис. Куйур, чаппарах, туу, салама, көмөлөк. Күндү көрөөччүлэрбит өссө төгүл үтүө сарданан биһиги уруйдуубут айхаллыыбыт саҥа күҥҥэ уонна үрдээчүй бу матасыкылы дьэ муус устар 11 күнүгэр ханнык улууска ханнык дэриэбинэҕэ барарын билиэхпит. Олус диэн хабыс саҥа олох барыта үлэлиир этэргэ ылы Хыттыын хаан диэн ханаада болар. Бары даҕаным сырар буолуохтааххыт. Манаттан хомойуох иһин биһиги заводтаабаппыт көрүм бу. Дьэ, олус бэртээхэй. Ким кыайыылаах буоларын биһиги бу муус устар ый 11 күнүгэр билиэхпит. Онтон көрөөччүлэрбит эһиги бу таҥнары тутан турар эппин. Бу маннык купону өскөтүн атыыластаххытына, ыллаххытына бу бириистэртэн оттон бииремит ылар кыахтанаҕыт. Ол курдук саналга. Веснана НВК аха бу сүрүн бириистэрин спонсордара Аргыс кредит сервис тэрилтэ буолар. Уонна ону тэҥэ айар национальнай кинигэ кыһатын бу тэрилтэтэ аха. Онотон этэргэл эһиги бу маны хайдах ылаатый? ТСРУ сайтка ылыаххытын сөп эбэтэр бу Орджоникидзе төрдүн аҕыс саха көдүрэр иһитиннэрэр компания маҥнайгы этэһигэр эһиги бу Хозмаркет купоннарын атылаһаҥҥыт муус устар уон биирис күнүгэр быһа эфирга бу бириистэр хаһаайыттарынан буолуоххутун сөп. Онтон биллэн турар Хозмаркетка хүрбэ бырыһынаах чэпчэтии. Чэпчэтиини ылаҕыт. Онон эргиччи эһиги ханан даҕаны сүүйтэриилээх буолбаккыт. Манан эрэ бириис бүппэт. Билигин аһаа сандал саас, онон дьон-сэргэ билигин барыта сылдьа сылдьаллар дии уонна дьэ бу маннык бу курдук бэртээхэй барбекю бу зоналарын Казан. Плов сиэххит. Ылыаххытын сөп. Манна наһаа үчүгэй олох минньигэс плов буһарыаххытын сөп. Онтон бу манна эһиги барбекю буһарсыаххытын сөп. Дьонуттан бу курдук бэртээхэй бириистэри олох ылаарыҥ, мүччү тутумаҥ. Бу баара хуоҕа 5 мэһэх солкуобайдаах купон сыаната. Билигин эһиги тейсуру сайтка киириэххитин сөп, уонна онтон атылаһыаххытын сөп. Билигин эһиэхэ хасырдааҥы сонуннар. Эфиргэ хонуннар студияға Евгений Тойтонов үлэлиибин. Үтүө хасырданан. Кыайыы музейа уонна Россия почтата «Открытка Победы» диэн бүтүн Россиятааҕы куонкуруһу биллэрдилэр. Тэрийээччилэр ыам ыйын тохсус күнүгэр аналлаах открытканы оҥорорго бар дьону ыҥыраллар. Манна сааһыттан тутулуга суох ким баҕалаах кыттыан сөп, бары уруһуйдары онлайн быыстапкаҕа туруоруохтара уонна анал сайтка таһаарыахтара. Онтон ким баҕалаах сөбүлээбит открыткатын талан хачайдаан электроннай почтанан доҕотторугар, чугас дьонугар ыытыан сөп. Сайаапкалары муус устар 106 күнүгэр диэри туталлар. Доруобуйа харыстабыла национальнай бырайыак иитинэн Саха сиригэр икки эбийиэги үлэҕэ киллэрдилэр. Ол курдук Хаҥалас улууһун Кыһыл нэһилиэгэр уонна Ньурба улууһун Сайылык сайылыгар фельдшер-акушер пууннарын туттулар. Саха сирин доруобуйатын харыстабылын сайыннарыы судаарыстыбаннай программанан 2024 сылга диэри Дьокуускайга 105 миэстэлээх сүрэх киинин Уус Алдан улууһугар фельдшер-акушер пуунун Абыйга, Орто Халымаҕа уонна Кэбээйигэ амбулаториялары тутан үлэҕэ киллэриэхтэрэ. Маны таһынан уопсайа 200 мөлүйүөн солкуобай сууммалаах өрөмүөн үлэтин 12 эбийиэккэ ыыталлар, ыытыахтара. Бу туһунан доруобуйа харыстабылын министрин солбуйааччы Алексей Яковлев ЯСИАҕа иһитиннэрдэ. Муус устар алтыһыттан ахсыс күнүгэр диэри киин куоракка сэттэ автобус маршруттарын быстах кэмҥэ уларытыахтара. Бу туһунан Дьокуускай куорат дьаһалтатын пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Ол курдук суол өрөмүөнүнэн сибээстээн 2, 15, 17, 19, 102, 107 уонна 108 нүмердээх автобустар атын бигэргэтиллибит суолунан айанныахтара. Бу чаастааҕы сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын. Көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт НВК Саха диэн сыһырыны хачайдааҥы тэһиги сонунун ааҕыаххытын сөп App Store-тан уонна Play Market-тан. Аха, дьэрэтон күндү көрөөччүлэрбит сарсын муус устар алтыс күнүттэн саҕалаан муус устар ый 11 күннэригэр Дьокуускай куоракка Триумф спортивнай уораҕайыгар кикбоксиҥҥа Арассыыйа чемпионата ыытыллаары турар. Онуоха дьэ күрэхтэһии биллиилээх саха спортсмена Александр Иванов аан дойду чемпионатыгар СССР сүүмэрдэммит хамаандатыгар чаҕылхай кыайыытын ситиспитин чиэһигэр уонна кикбоксиҥҥа Россиятааҕы федерация тэриллибитэ 30 сылыгар ананар. Аха, үтүө сарданан. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ Саха Республикатын спорка уонна физическэй култуураҕа министрин бастакы солбуйааччыта Леонид Николаевич Спиридонов. Дьэ, үтүө сардана. Үтүө сардана. Кэпсэтиибитин хаалыахха төһө кыттааччылар кэлэн эрэллэрий? Ото кыттааччылар командалар бүгүҥҥү күнүнэн бары кэллилэр диэн этиэххэ наада. Уопсай 439 спортсмен кыттыыны ылар. Ону таһынан 114 тренер кэллэ. Эти барыта 38 команда Россия регионуттан тиийэн кэллэ бүгүн. Ото бүгүҥҥү күннээххэ ата кинилэр булаана бу муус устар бастакы күнүттэн кэлэн саҕалаабыттара. Бары билэргэ курдук Чечня командата бастакынан кэлбитэ. Онута биһиги бүгүҥҥү күнүнэн ото бары кэллилэр диэххэ наада буолсарда. Тупсанан бэлэммит диэн этэҕин дии хассыҥы күҥҥэ. Хассыҥы күнтэн саҕаланар күрэхтэһиибит биһиэхэ оттон сүрдээх элбэх үлэ ыытылынна. Бу бу күрэхтэһиини тэрийээһиҥҥэ ылый комиссия правительство таһымыгар комиссия тэриллибитэ. Бары билэргит курдук уонна оттон Министерство спорта иһинэн эмиэ комиссия тэриллэн оттон бу күрэхтэһиини бүгүҥҥү күннээххэ оттон триумфутугар барыта миэстэни бэлэмнээһин эмиэ бүгүн бүтүөхтээх. Дьото биһи бу остуолбутугар олус диэн бэртээхэй бу мэтээли көрөбүт, кубок. Дьэрэ бу туһунан баһаалыста. Ата бу чемпионат Россия чемпионатыгар анаан маннык медаль оҥоһулунна Саха сирин аатыттан. Бу медаль буолаана боростуой медаль буотах, бу маннык ыйанар оны кэтиллэр. Бу манна бу түтүгэр булабы Россия карта товар, онно саха эрэ бу маннык тааһынан бэлиэтэммит. Бу түтүгэр буллаана бу чемпионат России кикбоксинг диэн К1 разделга онно город Якутск диэн. Мантыгыт була медаллары курдук буолбатах. Мантыгыт бу маннык дьиэлэригэр тиийэн бараннар сувенир курдук аһаа маннык туруораллар. Уонна сувенир курдук туруор, кубок курдук туруорохторун сөп. Онно бу үрдүтүгэр буллаҕына, бу үрдүтүгэр биһиги Саха ириттэн аҕыс аан дойду чемпиона бар. Ол олар ааттара хуруллаадьар, онно ханна ханнык куоракка хас сыллаахха бастаабыттара хуруллаадьар. Бу Лидия Андреева, аха, холобура 2005 сыллаахха Грецияҕа баран бастаабыт. Мария Кривошапкина, Сергей Миронов, Оксана Васильева, Иннокентий Макаров, Василий Васильев, Василий Павлов уонна Александр Иванов барта сурулла сылдьар. Онон бу кэлии дьоммутугар сүрдээх үчүгэй памятнай медаль оннуттан сувенир буолуо диэн Оһуобай диалог этэргэ Онтон дьэ бу кикбоксинг араас спорт маастардара, билилээх тренердэр кэлбит буолуохтаахтар кимнээҕи чорботон тиэнтэй? Ото бары билэргит курдук, ото бастатан туран биһиги почетный ыалдьыттарбыт ким Березкин Александр Николаевич диэн кэллэ, кини бастакы вице-президент туох кикбоксинг России уонна Ромашков Сергей Иванович диэн бу Дальневосточный эмиэ федерация президенэ Романов Юрий Николаевич диэн бастакы кикбокса федерациятын президенэ кэллэ. Украинцева Виктория Вадимовна диэн эмиэ исполнительный директор кикбоксинга кэллэ. Ону таһынан ата Долгатов Расул Чкалович диэн ата главный тренер кикбоксинга в разделе К1 кэллилэр диэн Ото бүгүн көрсүһүү курдук бэйэ карларыгар маннык опыта тыстаһыыта мастер-класс курдук буолуо дуу хайдах буолуоҕай? Ото бүгүҥҥү күннээххэ мандатнай комиссия буолар. Оннуттан жеребьевка буолуохтаах. Судьялар мунньахтыахтаахтар. Онно үс чааска пресс-конференция буолуохтаах медиа-центрга. Ол онно бараннар ол үс чааска барытын кэпсиэхтэрэ. Туох күрэхтэһии хайдах барарын онно ыалдьыттарбыт, почетнай ыалдьыттарбыт онно кыттыыны ылыахтара. Онысы бу кэм чэрчитинэн документальный киинэ уонна кинигэ өссө сүрэхтэниэхтээх диэн. Аха, документальный киинэ оҥоһулунна, бу НВК күүһүнэн кинилэр көмөлөстүлэр диэн этиэххэ наада уонна ону таһынан икки кинигэ таҕыста. Саха сиригэр 30 сыл кикбоксинг историята диэн уонна оллаҕына сохраняя традиции диэн кикбоксинга диэн эмиэ биир кинигэ таҕыста диэн этиэххэ. Онон икки кинигэ оттон сүрэхтэниитэ буолуоҕа. Бу буоллаҕына хассын былааҥҥа тураллар. Оннуттан хасыҥаттан күрэхтэһиибит саҕаланар. Онтон дьэ Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандатын туһунан баҕабыз. Кыттааччылар тустарынан. Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандата биһиги хамаандабыт биһиэнүс киһи кыттыыны ылар. Главный тренербит Алексеев Андрей Андреевич сүүмэрдээн бэлэмнэниини ыыттылар, элбэх сборга ыһыртылар. Ону таһынан улахан эрэ дьоннор кыттыбаттар, биһиэхэ оҕолор, оннуттан кыргыттар, юниордар эмиэ кыттыыны ылаллар, олор эмиэ бэлэмнэнии бөҕөнү бу таастылар диэн. Онно бу тортааҕытыттан экипировкабытын туттарыппыт, биһиги Саха сирин командатыгар бары биир Саха сирин команда команда курдук бары биир экипировкалаах, оннуттан командный дух берерге диэн. Даже Местников Сергей Васильевич кэлэн туттарбыта. Онотон билигин үгүс көрөөччүлэри олох долгутар буолуохтаах, хайдах кэлэн биһиги көрөбүт дииллэрэ буолуо дии. Триумф уораҕайыгар кэлэн көрүү хайдах буолуоҕай? Отон кири босхо ким баҕалаах кэлэн көрүөн сөп. Бу хассын открытие алта чаастан буолар. Оннуттан пятницаҕа гала финал диэн буолар. Ол ата финалистар олус элбэхтэр оҕолорго даҕаны, юниордарга да улахан дьоҥҥо. Онтон гала финал диэн сүрдээх үчүгэй, хаама үчүгэй күүстээх спортсменнар көрсүһүүлэрин таланнар гала финалга туруораллар. Онон биир ринганнан барыаҕа, ол онно шоулаах буолуо үчүгэй баай, ол иһин финал эмиэ олус үчүгэйдик барыа диэн. Онон барыгытын ыҥырабыт. Сахабыт сирин көрөөччүлэрин кэлэн көрөн, биһиги оттон командабытыгар, биһиги оҕолорбутугар кэлэҥҥит ыалдьаргытыгар. Леонид Николаевич хамахтанабыт бу сырда биһиэхэ кэлэн бу курдук сиһилии сырдаппыккар уонна бу бэртээхэй историческай бу мэтээли биһиэхэ көрдөрбүккэр оннотон бу үрдүк тэрээһиннээхтик, ситиһиилээхтик, далааһыннаахтык аһарыгар баҕарабыт бу тэрээһин. Махтал, күнү ситиһиилээх болун. Дьэ, онтон биһиги биир идэлээхтэрбит күннэтэ түбүгүрэллэр бу көрөөччүлэрбитигэр араас сюжеттары устан бэлэмнииллэр. Маныаха дьэ Аскалон Семенов бэлэмнээбит сюжетын салгыы көрүөххэ. Тааттатааҕы норуот айымньытын дьиэтин иһинэн үлэлиир Айыллаана ырыа ансаамбылын кэрэ куолара самаан сайыны санатар Сардаана диэн ырыанан биһигини үөрэ көрүстүлэр. Салайааччы Зинаида Никифорова ырыаһыт кыргыттары түмэн тэрийбит ансаамбыла 2014 сыллаахха Таатта мелодиһа Карл Христофоров ыыппыт олохтоох хордор көрүүлэригэр аан бастаан сыанаҕа тахсан Гран-при үрдүк аатын сүкпүтэ. Бу күнтэн Айыллаана диэн ааттанан киэҥ сиринэн сураҕырбыттара. Ансаамбыл үгүс элбэх күөн күрэстэргэ, бэстибээллэргэ өрүү кыайыы-хотуу аргыстаах сылдьар. Гран-при буолан кынаттынан бэйэбит музыкальнай дьиҥитэ үөрэхпит иһин суох, бэйэбит любителлэрбит, аһаа, ыллырбытын иһин сөбүлүүбүт. Онуттан онно кыргыттар ансаамбыл тэриниэхэйин диэн ансаамбыл тэринэммит күн бачааҥы ылыллыы сылдьабыт. Быйыл ахсыс сылбыт. 2016 сыллаахха үчүгэйдик биэс сылбытын ылбыппыт. Онно бэйэбит ити уолаттарбытын ыҥыраммыт хэттэ сыллар бу Студ отряд иһин туһунан диэн мюзикл туруорбуппут. Музыкальнай үөрэхтэрэ суох диэтэххэ, хас биирдии ырыаларын иэйэн-куойан туран, биир да сиринэн сыыспакка ыллыыллара ханнык баҕарар киһини сөхтөрөр буолуохтаах. Манна айылҕаттан кэлбит талаан уонна сүрүнэ, уһуйааччы үлэтэ улахан миэстэни ылар буоллаҕа. Онтон бу биһиги салайааччыбыт Зинаида Семеновна Никифорова Саха Республикатын культуратын туйгуна, бэйэтэ олуһун диэн ырыаны өрө тута сылдьар, дууһалыын ырыаны кытта чугас киһибит. Биһиэхэ репертуарбытын таларыгар бу биһиги билиҥҥи холобур турукпутун көрөн, Кини оттон бэйэтин кыргыттарын курдук көрөр биһигини наһаа үчүгэйдик түмэн барыбытын сөпкө туттан хаптан ыллыырга үөрэппититтэн биһиги олуһун диэн махтанабыт, үөрэбит. Ансаамбыл кыттыылаахтара күннээҕи түбүктэриттэн быыс булан олохтоох тыйаатырга кэлэннэр ырыаларын-тойуктарын чиҥэтэллэр, элбэххэ үөрэнэллэр. Ырыа диэн кинилэргэ ураты суолталаах. Киһи иһин биир бэйэтин идэтин таһынан тон иһин дьарыктаах буолара ордук дии саныыбын. Бу иһин обществоттан үппэккэ диэбит курдук бары араас-араас эйгэттэн түмсэн сылдьабыт. Бу администрация үлэһиттэрэ бааллар, оскуола үлэһиттэрэ бааллар, бу парикмахердар да бааллар диэххэ сөбүт, дьиэҕэ олорооччулар да бааллар. Айыллааналар репертуардарыгар төрөөбүт дойдуга, олоххо, тапталга сыһыаннаах ырыалар үгүстэр. Аныгы олох сиэринэн тэтимнээх үлэннэн сайдан үүнэн иһэллэр. Оннотон көрөөччүлэрбит туох саҥа ырыаттан олуһун диэн эмиэ үөрэллэр буоллаа дии. Ол курдук биһиги айар-тутар дьоҕурбут өссө сайдан иһэр. Ситиһии төрдө тулуурдаах, дьаныардаах буолууга сытар. Айыллаан ансаамбыл ситиһиилэрэ өссө да иннигэр. Аскалон Семенов, Арсен Степанов, Саха телевидениетэ, Таатта. Биир идэлээхпитигэр Аскалоҥҥа махтанабыт. Онтон эһиги WhatsApp илдьитэргитин 8 94 279 162 нүөмэргэ ыытыаххытын сөп итиннэ Саатар Эполака муус устар бу 11 күнүгэр Весна на НВК акцияҕа билеттері хайдах атылаһабытый, ханна атылаһабытый диэн ыйыталлар биһиги көрөөччүлэрбит. Маныаха бу Орджоникидзе түөрдүн аҕыс Саха национальнай көдүрэ иһитиннэрэр компания маҥнайгы тэһэгэр итиэннэ эһиги дьиэҕитигэр олороҥҥут тестеру сайтка атылаһыахытын сөп. Купоннар бааллар. Хозмаркет купона үрдэ үрдүк 5 мөһөөххө атылаһаҕыт, оны хүрбэ быһынаах чэпчэтии. Итиэннэ бу биһиэхэ студияҕа турар бириистэринэн бүппэт, бириис элбэх. Муус устар 11 күнүгэр эһиги үрдэ үчүгэй бу саталга учаастак итиэннэ бу Минискэй араас бу тыа сиригэр аналлаах туохтары Аха, сыаналаах бириистэри эһиги ылыаххытын сөп онон ТСРУ сайтка киирэриҥ онно тэҥэ бу улуустарга эмиэ Горнайга, Ньурбаҕа, Сунтаарга, Уус Алдаҥҥа, Үөһээ Бүлүүгэ, Аммаҕа, Бүлүүгэ, Намҥа, Чурапчыга, Мэҥэ Хаҥаласка биһиги бу тарҕата сылдьаллар дии бу купоннары атыылаһыаххытын булуоххутун сөп. Дьэ WhatsApp илдьиттэргэ киирэбит күндү көмүс балтыбытын Мэҥэ Хаҥалас Майатыгар олорор Дуораны дьоһун дьоро күҥҥүнэн олоххо көхтөөх позицияҕын ыһыктыбакка сылдьаргар дьоҥҥор-сэргэҕэр үтүө сыһыаҥҥынан киэн туттан туран истиҥник эҕэрдэлиибит үтүөкэн киһибитигэр чэгиэн доруобуйаны үүнэр ыччакка күннээх тылгын иһитиннэрэр сүбэ-ама буола сылдьаргар махтанабыт дииллэр Бүлүүттэн Наумовтар, Харлампьевтар илдьиттэрин эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Күндү кэргэммин тапталлаах аҕабытын эһээбитин Кирвашапкин Владислав Иннокентьевиһы бүгүҥҥү дьоһун үбүлүөйдээх күҥүнэн истиҥник эйигин эҕэрдэлииллэр эйиэхэ туох баар бары кэрэни, сырдыгы, ырааһы уонна үтүөнү баҕараллар. Кэргэниҥ, кыргыттарыҥ уонна сиэннэриҥ. Томпо оройуонун Кириэс Халдьаайытыгар олорор Тополина Мария Гаврильевнаны биэһин сааһын туолар үбүлүөйдээх күҥүнэн үөрэн-көтөн долгуйан туран эҕэрдэлииллэр, кытаанах доруобуйаны дииллэр уонна сырдыкчаана оҕо саадын бу коллектива эйиэхэ илдьиттэрин эҕэрдэлэрин ыыталлар. Атамана хуруйаллар бу кириитэ босхо дуо кикбоксиҥҥа диэн хаһаатан ааспытын курдук кириитэ босхо бараҥҥыт көрүҥ уонна биһиги хамаандабытыгар биллэн турар ыалдьын диэн этиэхпитин баҕарабыт. Дьэрэ күндү көрөөччүлэрбит суруллубут, суоруллубат суруллубут, уоруллубат дииллэр бүгүн сэһэн сирэ биэриигэ история быыһын сэгэтэн суорулла илик олох суоллары торумнаары биллиилээх учуонай, историческай наука кандидата, Саха музейын сүрүн научнай үлэһитэ Егор Спиридонович Шишигин сэһэнин сэҥээриҥ. Биэрии киэһэ 9 чаас 30 мүнүүтэҕэ тахсыаҕа, хатылааһын сарсын оптуорунньукка 11 час 11-и 15 сааһыта буолуоҕа. Амма болуура тиийбитим арай онно Миитэрэй Барыһап диэн баай киһи манньыаттаахтар күтүөттэр эбит. Эп диэ. Онно эмиэ дьон кэпсииллэр бу хоомой онно Күүдүпчи диэн үрэх баар. Ол үрэх баһыгар ол манньыаттаах уола күрүүрүгэр ол Миитэрэй көлө бэлэмнээн тоһуйбута үһү диэн. Онтон эмиэ интириэс үөскээтэ миэхэ эп диэ. Бу манан кэлэн барбыт эбит диэн. Эп диэ. Онтон туран буоллаҕына ол иннэ кэпсииллэр этэ. Уолун уончалаах уол илдьэ барар эп диэ. Анатолий диэн. Бу хаацката бу баар. Түрден сыллаах хаацката. Манна бу 1910 ыллаах төрөөбүт уол. Эп диэ. Онтон буолла кини анкета толорбута баар 1904 сыллаах. Төрдөн сыллаахха. Онно туран буоллаҕына кэргэннээх. Ол хаҥана бу 30 саастаах. Аны ол анкеталара буоллаҕына хуруйбуттар оҕолор оҕо. 1945 сыллаахха ытыллыбыта диэн кэпсээн баар. Энциклопедияда дьаһыллыбыта баар. Онуттан үөрэтэн көрүөхтэрин наада. Бу биэриини киэһэ 9 чаас 30 мүнүүтэҕэ көрөөрүн, итиэннэ хатылааһын вторникка 11 чаас 15 мүнүүтэҕэ. Дьэнни диэн туран билигин биһиги дьоллоох буолуох диэн сабыс саҥа мантан киэһэ дьэ бу НВК кубогын иһин киирсиини хас киэһэ аайы биһиги кэтэһэн манаан олох дьиэ кэргэнинэн көрбүтүрэй буоллахпытына бу мантан ылата аны биһиги дьоллоох буолуох диэн киэһэ аайы ситуативнай комедияны ситком диэн ааттыыбыт дии. Аха, ону көрөр буолуохпут. Дьэ, туох туһунан бу киинэ буоларын туһунан билигин биһиэхэ режиссер Марина Барашкова ыалдьыттыы кэпсии кэллэ. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Дьэ, кэпсээн хаҕала хаһан ханна уһуллубут ситкомуй, кимнээх оонньуулларый? Бу ситком февраль ортотуттан уһуллубута уонна март ортотугар дылы. Март бүтүөр дылы. Почти балдара ый уһулунна. Ото бу аата наһаа үчүгэй дьоллоох буолуох диэн ди ола тоттон аата даҕаны этэһэджэр ол аата хайдара били маннык чүй байты таптал хайдара били саас кэллэ барыта тэҥҥэ үчүгэй диэх курдук ди туох туһунан сюжеттаах буолуоҕай Бу ситком буоллаҕына эдэр ыал туһунан Кинилэр олохторо, олоххо көстөр манныкча бытовой проблемалара, туох эрэ күлүүлээх моменнар, эдэр ыал олоҕун туһунан. Оттон биһиги бу холобура трейлерин көрөрбүтүгэр блогердар быһалаахчы бэйэлэрэ блог хайыылар, ону күрэххэ эмиэ кыттаары этэргэлэ бэлэмнээллэр быһалаахпыт да. Уһунна төһөнүй? Ситком биир серията хронометража 25 мүнүүтэ. 25 мүнүүтэ олус үчүгэй. Хас сериялааҕый? 16 сериялаах. Ол иһин. ый курдук көрөрбүт буолуо дьэ. Сөп. Антон былаана кимнээх оонньоотулар сүрүн оруолга? Сүрүн оруолга буоллаҕына бу биллэр блогер уол Кролик Бро диэн Семен Ларионов уонна кини кэрэ аҥаара Айыына Слепцова оонньоотулар. Кинилэр ыал ыаллар оруолларыгар оонньоотулар Матвеевтар диэн. Уонна дьэ кинилэр доҕотторо, кинилэр төрөппүттэрэ бааллар манна. Отон бэйэҥ бу режиссер киһи быһыытынан иилээн, саҕалаан ыыттаҕын. Дьону бу төһөр толкуйдаабыккыный бу маннык киинэ геройдардаах буолуохтаах образтарыгар иин төһө сөп түбэһэллэрий? Сценарист уонна кимий? Сценарист биһиги коллегабыт Октябрина Шестакова сценарий кини суруйбута. Мин манна чиэһинэ эттэхпинэ атын сериалы устаары бэлэмнэнэ сылдьыбытым. Аха. Онтукабын устуохтаахпын. Кэлин кэпсиирим буолуо. Билигин онтон эмискэччи баҕайы бу ситком устаҕын диэбиттэрэ. Ол иһин улаханнык манныкча уһуннук бэлэмнэнэр игин туох хуоҕа этэ бириэмэ хуоҕа этэ. Кэллибит, үллээтибит, олох бардыбыт диэбит курдук этэ. Эдэр оҕолор буолан шөбаатык үллээтибит. Көхтөөх баайдык, үөрэ-көтө. Ото ситком булан этэргэ күлүүлээх буолар буллаҕа дии. Төһө уустук эбит бу маннык күлүүлээх этэргэ ситком устар, маннык бастакы холонуун да эбэтэр урут уста сылдьыбытын да онно туох эмэ ыарахаттардаах этэ дуу? Бастакы холонуу. Бастакы сүрэхтэним оҕолору эдэр оҕолору кытта үлэлиир үчүгэй баҕайы. Аха быдан хадарман ата быдан диэн билбэппин буолаа дим атын тугу уста илик буоллаҕым. Но хайдах эрэ эдэр оҕолору кытта үлэлиир чэпчэки уонна хайдах эрэ туох эбит диэн санаатым. Айына буоллаҕына бэйэтэ туох артыыс үөрэхтээх. Оттон аха Семен буоллаҕына, Сева буоллаҕына бэйэтэ оттон блогер, ити туохтар вайнер онтулар мантар устар буолан кини бэйэтэ эмиэ камераҕа үөрүйэхтэр кинилэр. Ото кинилэр бу этэргэ дылы бэйэ-бэйэлэрин кытта тапталаахтар буллаҕына өссө хата худургу хос була хыллаһан дьэ таах хыллаһаллар им буолуо да. Онтуката эмиэ аха туох олох биле туохтуур эбит биллэр эбит чэпчэки эбит холобур кинилэр онтон иҥнибэттэр игин буоллаҕа дии кинилэргэ ол чааһыгар үчүгэй этэ уонна кинилэр доҕотторо уһуллубуттара үксүн бэйэлэри билэр дьонноро ол иһин манна биле табаарыстарын туохтарын кытта сылдьар курдуктар кинилэр биле биһи үөрэннибит биир семья курдук олорон Оттон ити атын артыыстарыларга кастинг курдук оҥорбуккутту бэтерин кинилэр ити чугас кэккэ табаарыстарын ылан муха тутан диэбит курдук. Оттон артыыстары бу ситком буоллаҕына сценарист Октябрина Шестакова ити именно бу кролик буруолааҕы Айыынаны көрөн хайаабыт эбит. Идея тахсан кэлбит Кинилэри ити оруолга көрбүт үһү. Уонна мин кэлбитим уже основной состав уже бэлэмет. Уже устарга нардыырга дьэ. Онутун ханна-ханна уһуллуутуй үксүн куорат иһигэр эбэтэр атын улуустар кэннигэр? Ситком диэн жанра буоллаҕына бile туох комедийнай, кылгас тэттик киинэ уонна туох диэн определениелаах бile быһаарыыта биир сиргэ локацията биир диэн актердара биирдэр уларыйбаттар уонна туох биир сиргэ үксүн уһуллар диэн квартира иһигэр игин буолуон сөп. Отон маннык эһиги холобура бу айар бөлөххүт бэйэҕит эмиэ кэтээн көрөгүп булу дьон бу көрөөччү уопсайынан бу ситкому төһө чугастык ылынна дии санаатыгытый холобура атын бу күннээҕи ди сериаллары олох били тэбис тэҥҥэ кинилэри кытары тэҥҥэ олорсон ытаһан үөрэн этэ дии онтон бу ситком диэн арый да атын хоҕус буоллаҕа дии ини ордук ханнык хаастаах дьон чугастык ылынар дии санаатыгын Оттон бүгүҥҥэттэн көстөр киинэбит. Дьонно хыаналыырбыт буолуо. Били интернет ситиминэн игин туох кэллэҕинэ диэбит курдук. Комментарийдар кэллэхтэринэ билиим билбэппин. Онтон мин санаабар оттон ким чугастык ылына дии саныыгыный? Эдэр ыччат да буоллун хаста ким баҕар дии саныыбын. Киһи ынньанарыгар, киэһэ холобур, үлэ кэнниттэн ынньанарыгар деген наһаа үчүгэй буолуо мин санаабар. Онтон бу дьоллоох буолуох диэҥҥэ ырыа тахсыбытай уонна килиэп уһуллахсыбыта батта дии. Бу килиэби биһиги биэрэбит бүтэх хайаан даҕаны көрүөхпүт. Уонна ырыаларын ынта эмиэ хайыы араадьыйаҕа баар тыаһыыллар диэх наада буолар биһиги көрөөччүлэрбит сүрдээҕин кэтэһэллэр. Сериалы күүтүөхпүт. Эн киэһэ хастан көстөрүй? Киэһэ 9 чаастан көстөр буолар. Бэнидиэнньиктэн. Оттон өссө хатыланар дуо? Дьону билбэтим. Күнүскө өттүгэр оттон хатыланара буолуо. Хатыланара буолуо. Бунда көрөөччүлэргэ туох диэн этэй? Холбура эн бастакы бу холонуум диэтим батта дии манна дьэ туох эмэ этэрдээх буолары. Отто көрөөччүлэргэ үөрэ-көтө көрүҥ, сынньадыҥ. Дьоллоох буолун. Дьоллоох буолун. Марина айаха махтанабыт. Онутон бу күнтэн саҕалаан киэһэ тоҕус чаастан биһиги дьоллоох буолуох диэн бэртээхэй отун үлэ үөрэх кэнниттэн сынньана таарыйа бу ситкому биһиги көрүөхпүт. Биһиги биэрэбитин салгыыбыт, кылгас тохтобул кэнтэн көрсүөхпүт. Өссө төгүл үтүө сарданан күндү көрөөччүлэрбит, уруйдуубут, айхаллыыбыт эһигини саҥа күҥҥэ. Бу Минские муус устар 11 күнүгэр биһиги билиэхпит ханнык улууска ким сүүйэрин, этэргэ бу бэлэҕи ыларын. Маны таһынан отун Сатал учаастагар эһиги эмиэ бэртээхэй бэлэҕи ылыаххытын сөп учаастакки Саталга. Ону тэҥэ бу курдук, ото бу өссө кыра чааһа буоллаҕа дии, өссө даҕаны сыаналаах билис Биристэр элбэхтэр, теплица бар, поликарбонат бар уонна даҕаны атыттар өссө даҕаны купоннары эһиги бу Орджоникидзе түрдүн аҕыс бастакы этээһигэр киирэҥҥит атыылаһыаххытын сөп. Ону тэҥэ Тессерус сайтка киирэҥҥит хаамыытын оттон баттааҥҥыт көрөҥҥүт эһиги өйдүөххүт. Ол он Тессерустан атыылаһыаххытын сөп уонна дьэ бу Сахабыт сирин араас улуустарыттан эмиэ тарҕатааччылар эмиэ бааллар. Биллэн турар, аха. Сөп, бу Козмаркет купонун ыллаххытына эһиги муус устар 11 күнүгэр бу бэлэхтэри ылыаххытын сөп. Онтон биһиги бу Весна на НВК этэргэ акция спонсордарын санатабыт. Айар кинигэ кыһата итиэннэ Аргыс кредит тэрилтэ буолар, онон дьэ бу спонсордарга биһиги компаниябыт аатыттан махталбытын тиэрдэбит. Онон дьэ кытаатыҥ, өссө даҕаны бириэмэ бар, купоннары эһиги ылыаххытын, оннотон бу курдук бэртээхэй сыаналаах бириистэр хаһаайыттара буолуоххутун сөп. Онон дьэ кытаатыҥ, кытарчы көрүҥ диэн этэбит. Онтон билигин күн-дьыл туругун салгыы биһиги көрүөххэ уонна истиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда алта чаас туругунан хүрбэ биир, сүрбэ биэс, күнүһүн 9-13 градус тымныы. Илин эҥэр хүрбэ, хүрбэ сэттэ, күнүһүн 8-12 градус тымныы. Соҕуруу улуустарга 12, 14, күнүһүн 5, 10 градус тымныы. Бүлүү бөлөх улуустарга хүрбэ 2, сүрбэ 4, күнүһүн 14, 15. Өлүөнэ ылын тардыытынан хүрбэ 2, сүрбэ 3, күнүһүн 15 градус тымныы. Арҕаа улуустарга 18, сүрбэ 4, күнүһүн 11, 15. Халыма Нигир улуустарга 11, 17, күнүһүн 5, 11 градус тымныы. Дьааҥыга хүрбэ, хүрбэ 6, күнүһүн 13, 18. Хотугулуу арҕаа улуустарга хүрбэ 6, сүрбэ 9, күнүһүн 17, сүрбэ 1 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда алта чаас туругунан сүрбэ үс градус тымныы этэ, салгын баттааһына сэттэ сүүс биэһин биэс миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар арҕааттан сөкүүндэҕэ 2-5 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн дьоло Дьокуускай куоракка муҥутаан 11-13 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Дьэ ити курдук күммүт, дьылбыт туругун иһиттибит, сэргээтибит, күндү көрөөччүлэрбит сарсыардаттан эһиги сэргэхтик уһуктук уонна дьэ билигин өссө салгыы итии, хойуу, үүттээх чэйгитин куттан олороҥҥут биһигинниин бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. WhatsApp илдьиттэргитин салгыы ыытыаххытын сөп. Билигин биир WhatsApp илдьитээҕим. Бииргэ үөрэммит, алтыспыт кыыспытын Наумова Федора Ивановнаны бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн эҕэрдэлиибит. Үбүлүөйдээх күҥҥүнэн итии истиҥ эҕэрдэ баҕарабыт туйгун доруобуйаны, ситиһиини куруутун үөрэ-көтө сырыт. Үөлээннээхтэриҥ 83 сыллаахха бүтэрбит выпустар илдьиттэрин эҕэрдэлэрин ыыталлар. Сөп, биһиэхэ былаана манна хуруйаллар бу купоннары хантан атылаһабытый диэн Маныаха бу тест сайтка киирэҕит, онно Весна на НВК диэн плашка бар, ону баттыыгыт, оччоҕуна тутатына эһиги онно бэйэҕит талар сиргитигэр киирэҕит уонна тылаһаҕыт итиэн отон холобур хатаабат буоллаххытына эһиги Орджоникидзе түөрүн аҕыс маҥнайгы тээстэн кэлэн атылаһыаххытын сөп. Дьэ ити курдук купоннары ылаарыҥ диибит уонна билигин эһиэхэ анаан сарсыардааҥы сонуннар. Саха информационнай биэрии сарсыардааҥы таһаартын көрөҕүт студияҕа Евгений Тойтонов үлэлиибин. Үтүө сарсыарданан. Коронавируһунан ыараханнык ыалдьан үтүөрбүт дьон доруобуйатын санаторийдарга чөлүгэр түһэрэр чэпчэтиилээх программаны кэҥэтэр ирдэнэр диэн дойду президенэ эттэ. Россиятааҕы идэлээх холбоһук бэрэстэбиитэллэрэ этэллэринэн путевкалары биир бастакынан коронавирустан ыарахан туруктаах сыппыт уонна ыалдьан доруобуйатыгар улаханнык оҕустарбыт дьоҥҥо биэрэр тоҕоостоох. Онон бу дьону хайаан даҕаны өйүөхпүтүн наада диэн Владимир Путин эттэ. Көмүс хостуур Гросс компания Өлүөхүмэ улууһун кытта бииргэ үлэлэһэр сөбүлэҥ түһэристэ. Бу чэрчитинэн быйыл 9 мөлүйүөнтэн тахса холкуобайы көрүөхтэрэ. Тустаах үбү социальнай суолталаах эбийиэктэри тутарга уонна өрөмүөннүүргэ туһанары былааныллар. Итини тэҥэ болуоссаттары тупсаҕай көстүүлээх оҥорорго, Өлүөхүмэ уонна улуус суолларын оҥорорго, олорор дьиэни-уоту тутарга, культурнай тэрээһиннэри ыытарга туһаныахтара. Онон таһынан харчынан аккредитацияны ааспыт үөрэх кыһаларыгар устудьуоннары үөрэттэриэхтэрин эмиэ сөп буолуо. Маны ааһан компания Тээнэ национальнай нэһилиэгэ кытта эмиэ сөбүлэҥ түһэристэ, көрүллэр үбүнэн олохтоох былаас суолу-ииһи, эбийиэктэри өрөмүөннүөҕэ, нэһилиэги тупсаҕай көстүүлээх оҥоруоҕа. Онон таһынан техника тылаһыахтара спортивнай саалалары өрөмүөннүөхтэрэ. Сүтэр симэлийэр кутталлаах ойуур дьукаагырдарын буукубаарын республика бырабыыталыстыбатын өйөбүлүнэн бу сылга бэчээттээн таһаарыахтара. Бу туһунан ТАСС-ка дойду омуктарын төрүт тылларын федеральнай институтун дириэктэрэ Лариса Машева иһитиннэрэр. Кини тэринэн ойуур дьукаагырдарын буукубаара аамманыгытын бэчээттэнэр, кинилэр тыллара-өстөрө сүтэр симэлийэр кутталлаах. Билигин бу тылы 29 эрэ оскуола үөрэнээччитэ үөрэтэр. Бу аҕыйах ахсааннаах норуоттар сүрүннээн Халыма эҥэр, Чукоткаҕа уонна Магадаҥҥа олороллор. Дьукаагырдар туундара уонна ойуур дьукаагырдарыгар арахсаллар. Тыллара-өстөрө, дьарыктара уонна култууралара эмиэ араастаһар. Муус устар алтыһыттан ахсыс күнүгэр диэри киин куоракка сэттэ автобустар маршрутун быстах кэмҥэ уларытыахтара. Бу туһунан Дьокуускай куорат дьаһалтатын пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Ол курдук, суол өрөмүөнүнэн сибээстээн 2, 15, 17, 19, 102, 107 уонна 108 нүөмэрдээх автобустар атын бигэргэтиллибит суолунан айанныахтара. Бу дьылаастааҕы сонуммут итинник аныгыс эфиргэ көрсүөххэ диэри. Үөрэ-көтө уһуктун, саҥа күҥҥэ үтүөнү уонна кэрэни эрэ санаан оччоҕуна үтүө эһигини кытта бииргэ буолуоҕа, туппуккут тупса турдун, таарыйбыккыт табыллан истин бу күҥҥэ. Оннук барыта сатанан табыллан иһэригэр баҕарабыт. Оннуттан билигин наһаа үчүгэй дии сандал сааспыт олох дьэ тиийэн кэллэ. Хасыр долох алта чаастан халлааммыт күммүт тыгар, сырдыыр уонна күммүт уһаан билигин дьэ киһи дьон сэргэ уопсайынан сүргэтэ көтөҕүллэ сылдьар хаан сэргэхсии бөҕөтө Киһи этэргэ элбэх, олорон харыстан маасканы кэтэргитин умнуан диэн санатыахпытын баҕарабыт. Уонна бу холобура саас кэллэ диэн баран этэргэ маны чараас куртканы холобура бардын гынньахтанан кэбиһэллэр дии. Манна тон билигин аа-дьуо кыратык Дьокуускай куоракка тымныы диэххэ наада буолар. Бүгүн ото 11-13 эрэ градус тымныы буолар диэн көрүсүлэр тиэрдэлэр. Онон эһиги холобура этэргэ куркаатын бу халыҥ пуховиккытын иһин кэтиҥ төптөрү. Оннук. Ол да буоллар оттон үөрэ-көтө мичилийэ сылдьыҥ. Бүгүн наһаа үчүгэй күнүннэ билигин салгыы сулустарбыт бүгүҥҥү күҥҥэ тугу түстүүллэрин билигин көрүөххэ. Хой бэлэлэхтэр. Харчыны барыыртан куттаныма, сөбүлүү көрбүккүн атыылас, ылбытын туһунан кэмсинимэ, бу күнү холкутук атаара сатаа. Оҕус, саҕалаабыт дьыалаҕын хаҥатан биэр, олус бэйэмсэх буолума, атын дьон санаатын учуоттаа, сорох ардыгар туораан биэрэр ордук буоларын өйдөө. Игирэлэр, ыраах сылдьар доҕоргун ахтыаҥ, бу күн биир сиргэ олорума, соҕотохсуйар сатаммат, ыалдьыттаа, болҕомтоҕун чугас дьоҥҥор уур. Рак. Саҥа санаалар киириэхтэрэ. Интэриэһинэй бырайыак туһунан толкуйдуоҥ. Ол гынан баран үчүгэйдик билбэт дьоҥҥуттан сэрэхтээх буол, мээнэ эрэнимэ, кистэлэҥҥин арыйыма. Хахай. Тапталлааҕыҥ эйиэхэ ирдэбилэ үрдүк, бу кыыһырсыы төрүөтэ буолуон сөп. Бэйэ-бэйэни кытта куоталаһар сатаммат, онон уопсай тылы була сатаа, Бэйэҥ сөбүлүүр идэҕинэн ордук туох табылларынан дьарыктан. Кыыс, дьон эйиэхэ тардыһар, ким эрэ көмө көрдүүр, ким эрэ сүбэлэтэр, күнүҥ таһаарыылаах буолуо, үлэҥ түмүгэ дуоһуйууну аҕалыа. Ыйааһын. Барыта былааннаабытын курдук буолуо суоҕа, онон араас уларыйыыларга бэлэм буол. Бу күн чугас аймахтаргар, доҕотторгор ыалдьыттаа. Скорпион. Тосту уларыйыы күүтэр. Буола турары сөптөөхтүк сыаналаа, балаһыанньаны хайдах баарынан ылын. Охчут, бу күн элбэх сиргэ сылдьыаҥ, үгүс киһилиин билсиэҥ, айаҥҥа турунуоххун сөп. Күүскүн-уоххун харыстаа, киэһээни дьиэ кэргэҥҥин кытта атаар. Чубуку, инникигин былааннаа, баар кыаххын барытын туһан, бу күн эн кыайбатаҕын диэн суох буолуо. Тас көрүҥҥэр уларытыы киллэриэххин сөп. Саҥа сыһыаннар кэскиллээх буолуохтара. Күрүлгэн, аскар болҕомтолоох буол, баар кыаххын сөптөөхтүк сыаналаа, ыарахан үлэни ылсыма. Балыктар, элбэх сонуну истиэҥ. Бу күн кыһалҕаларгын умун уонна дуоһуйа сынньаныаххын сөп. WhatsApp илдьиттэр киирэллэр. Балтыбытын Татьяна Николаевна Андросованы биэһин биэс сааһын туолар үбүлүөйдээх күҥүнэн эйигин исинник ис сүрэхтэн эҕэрдэлииллэр оҕолорун, сиэннэриҥ уонна мэлдьи үөрэ-көтө сырыт диэн бииргэ төрөөбүттэриҥ уруй-дууллар, айхаллыыллар. Билигин биһиги салгыы Үөһээ Бүлүү улууһугар Бүлүү улууһугар тиийэбит. Ол курдук Бүлүү улууһугар сүрбэ сэттэ оскуола иннинээҕи саастаах оҕо тэрилтэтэ үлэлиир үүнэр көлүөнэ ыччаты сөптөөхтүк иитиигэ, үөрэтиигэ ыытыллар үлэ үтүө түмүктэрдээх онуоха ситиһиилэри бэлиэтиир. Дьоро күҥҥэ оройуон уһуйааннарын үлэһиттэрэ күндү ыалдьыт буоллулар. Билигин биһиги Бүлүү улууһугар тиийэбит. Остуоруйа эйгэлээх хатыламмат оҕо саас көмүс түгэннэрэ уһуйааҥҥа ааһар. Манна кини тулалыыр эйгэни сонургуу кэрэхсии ылынар, күнтэн күн саҥаны билэн сайдар, силигилии үүнэн улаатан иһэр. Ол курдук Бүлүү улууһугар оскуола иннинээҕи үөрэхтээһин өссө биир үйэ анараа өттүгэр төрүттэммитэ. 1920 сыллаахха өссө Саха сиригэр гражданскай сэрии буола илигинэ бу бастакы детсад бу Бүлүү куоратыгар арыллыбыта. Ол онтон ыла биһиги сүүс сылы быһа бу кырачаан оҕолору иитэн, такайан, үөрэтэн вот, таһаартаатыбыт. Вот, онуттан күн бүгүҥҥэ дылы бу биһиги үлэһиттэрбит вот, бу аҥардас улуус эрийдиэн иһигэр буолбакка республикаҕа бэйэлэрин үлэлэринэ киэҥник биллэллэр. Төрөппүттэри кытта бастатан туран бу детсад үлэһиттэрин мин ааттыы хомуйарым. Вот кинилэр бу кырачаан оҕоҕо бастакы олоххо бу навыктарын, көрүүлэрин, истиилэрин Вот кинилэр биэрэллэр. Ол кэмтэн бу кэмҥэ диэри сайдыы кэрдиис кэмнэрин ааһан күн бүгүн оройуон үрдүнэн 27 уһуйаан үүнэр көлүөнэ ыччаты иитиигэ үлэлиир. Биллэн туран хас биирдии оҕо тэрилтэтэ туспа суоллаах-иистээх, иитэр-үөрэтэр үлэтэ үтүө түмүктэрдээх. Онтон иитээччилэр уонна оҕолор ситиһиилэринэн үөрдэллэр, республикаҕа бастыҥнар ахсааннарыгар киирэллэр. Чочу нэһилиэгин детсада, Илбэҥэ нэһилиэгин детсадтара бу республикаҕа тыа сирин бастыҥ детсадтара диэн конкурска кыайаннар бэйэлэрин үлэлэрин дакаастаатылар дии саныыбын. Элбэхтик бу хас биирдии детсадка биһиэхэ бу федеральный проект проект чэрчитинэн консультационно-методическай центрдар тэрилиннилэр. Итиннэ буона быһаччы кинилэр эдэр төрөппүттэри кытта үлэлииллэр. Оннуттан бу веселые нотки тугу детсадын куорат детсадын бэлиэтиэм этэ. Кинилэр буолан элбэхтик бу доруобуйаларынан хаччахтаах оҕолору кытта дьарыктаналлар. Уонна кинилэри сөпкө сайыннараллар дии саныыбын. Аленушка детсад эмиэ бу проектнай үлэҕэ күскэ үлэлэһэр. Ситиһиилэри бэлиэтиир, бастыҥнары чиэстиир үтүө тэрээһиҥҥэ оройуон бары уһуйааннарын педагогтара, өр сылларга оҕо иитиитигэр үлэлээбит бэтэрээннэр күндү ыалдьыт буоллулар. Бүгүн иитээччилэр быыстапкалара, эҕэрдэ кэнсиэр көрөөччү болҕомтотун тарта. Бөтүҥ нэһилиэгэр общественнай оҕо тэрилтэтэ 1959 сыллаахха официально арыллыбыта. Ол онно биирдии иккилии группалаан саҕалаан кэлин үс группаҕа үрдээн, ото билигин Эдэр көлүөнэ иитээччилэрэ үлэлии-хамсыы сылдьаллар, айымньылаахтык. Оннуттан дэриэбинэҕэ оҕо элбэх. Онуттан биһи урукку үлэлээбит дьоннор үлэбит ситиһиитэ билигин көстөр дии саныыбын. Тойдахына ол ииппит оҕолорбут билигин улаатаннар үлэһит, үөрэхтээх дьон буолан, хайдах дьон буолан таххыбыттара билигин биллэр. Ол аата биһиги үлэбит ситиһиитэ. Мин оҕо иитиитигэр Түөртэн сыл үлэлээтим. Оҕо тылын сайыннарарга, оҕо илиитин моторикатын сайыннарарга элбэх оонньуурдары оҥорон, түөртөнчө оонньуур оҥорон оҕолорго үөрэттим. Оҕону эргиччи сайыннаран, талаанын, дьоҕурун таба көрөн, оскуолаҕа бэлэмнээһин бу буолар иитээччи сүрүн соруга. Онуоха уһуйааннарга материальнай-техническай базаны бөҕөргөтүү, саҥа объектары тутуу былааннаахтык барар. Ол курдук өрүс уҥуор Үгүлээт нэһилиэгэ Федеральнай программаҕа киирэн, манна саҥа таас детсад тутуута күн бүгүн тэтимнээхтик салҕанар. Саҥа күҥҥэ Бүлүүттэн Александра Хабытчарова, Иннокентий Колесов. Таптыыр, убаастыыр эдьиийбитин Анастасия Кононовна Матвееваны күн сирин көрбүт үтүө-мааны күндү күҥүнэн эйигин истиҥник эҕэрдэлииллэр. Доруобай буол, күн сиригэр баар бары кэрэни, үтүөнү эйиэхэ баҕараллар. Матвеевтар дьиэ кэргэн. Дорооболоруҥ, эдьиийбин Дьокуускай куорат олохтооҕун Сивцева Васильева Люция Дмитриевнаны төрөөбүт күҥүнэн ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит дииллэр Туйгун доруобуйаны, нус-хас олоҕу, бары үтүөнү эҕэрдэни кытта Тааттаттан Петр Николаевич Иванов ыытар уонна дьэ кыһыммытын атаардыбыт, сааспыт кэлэн мичээрдиир оҕо аймах саҥата. Тиэргэн аайы чугдаарар киһи бары сүргэтэ көтөҕүллэн мичээрэ үксүүр дииллэр, бары дьоллоох буолуҥ, санаа иһиттистин, үтүө санаа уонна Людмила Үөһээ Бүлүү Намыттан 80 сыллаах выпустарга илдьитин эҕэрдэтин тиэрдэр. Биһиги биэрэбит кэнниттэн саха сатаабатаҕа суох биэрэни көрөргүтүн умнуман, итиэннэ 10 чааһы 15 мүнүүтэ ааһыыта Якутск сегодня диэн араадьыйанан уонна телевидениенэн тэҥҥэ тахсар быһа биэриини эмиэ куоттарымаҥ диэн этиэхпитин баҕарабыт. Итиэннэ чөл буолуох биэрии бүгүн 4 чааһы 30 мүнүүтэҕэ хатылааһынын көрүөххүт. Сүрдээх үчүгэй этэргэ ылы бу доруобуйа сылыгар этэргэ ылы бу чөл буолуох биэриини эһиги көтүппэккэ көрөрүҥ. Онтон күнүс биир чааска бу Дьокуускай биэрии эмиэ быһа эфирга тахсыаҕа. Онтон киэһэ хэттэн 15 сааһыта талбан биэрии сонуннар ол кэнниттэн саҥа ситком дьоллоох буолуох күнү доҕоттор сүрдээх сүдүк дьиэ кэргэҥҥитин кытта тэҥҥэ бары бииргэ олороҥҥут бу дьоллоох буолуох диэн ситкому көрүҥ уонна дьоллоох буолуҥ. Дьити курдук хара хасырдаттан киэһэ утуйуоххутугар диэри биһиги ханаалбытын көрүҥ, истиҥ, доҕор ата соҥостуҥ диибит уонна Сахабыт сирэ олох киэҥ нэлэмэн Сахабыт сиринэн дьэ бастыҥ талааннаах, илиилэригэр дьоҕурдаах дьон үгүс. Билигин биһиги кэлэр сюжекка көрүөххэ биир талааннаах киһини. Өбүгэ саҕаттан илдьэ кэлбит үгэс таҥастарбытын сэргүтэн тигэр, дьоҥҥо-сэргэҕэ киэҥник тарҕатар, кыыс аймаҕы иискэ уһуйар искусство үөрэхтээҕэ Варвара Ильинична Сыромняева мастерскойугар кэлэн турабын. 1988 сыллаахха Избеков Иннокентий кыыһа Екатерина туттарбыт саха дьахтарын көстүүмэ бар. Ырбаахылаах уонна кэһиэччиктээх. Бу кэһиэччигэ ол таҥастан быыкарайката ылыллан тигиллибитэ бу 19 үйэ бүтэһигэр кэһиэччик. Билигин буоллаҕына бу быһыытын ыламмыт биһиги кэһиэччиккэ мастер-класстары ыытан саҕалаатыбыт. Манна уратыта диэн көхсүтүгэр бу санныга саннын сиигэ уонна көхсүгэр манна бу уонча сантиметр сииктээх уонна бу киирээһиннэри олорооҕуна барыта традиционнай сахалыы. Горнай улууһун Малтааны нэһилиэгиттэн төрүттээх Варвара Ильинична Заровняева оҕо эрдэҕиттэн иискэ сыстан улааппыта. Ийэтэ Варвара Гаврильевна Заровняева кылга уонна сиэлгэ норуот маастара буолар. Бу ийэтиттэн бэриллибит дьоҕуру утумнаан Варвара Ильинична билигин дьиэ кэргэн иистэнэр ситимин таһаарыылаахтык салҕыыр. Мин бастаан хаалыырбар оҕолонон олорон эрэммин онно тэһэ кэлдэрэн били иҥнэ мөһөччүккэ батаһыдьыбатын курдук онно тэһэ кэлдэрэн истэнэн хаҕалаабытым онно түүлээҕинэн саҕалаабытым оҕоҕо бэргэһэ тигэн кээнчэ тигэн диэбит курдук түүлээҕинэн а так булана билигин таҥаска сахалыы таҥаска иистэнэбин уонна сахалыы соҥҥо арыйдаҕына улахан соҕус туохтарга киирэн эрэбин уонна вышивкалыырбын сөбүлүүбүн бу сахалыы таҥалай сиигинэн бу үтүлүктэри тигэ оннукка үлэлэһэбин. А так буолана ити сахалыы соҥҥо тигэргэ киирбитим, онно санаатахпына бу сахалыы иис уопсайынан бэйэтэ ис дьиҥ философия курдук сөп. Бу маны тигэр истэнньэҥ төгүрүччү талааннаах буолуохтаах. Тоҕо диэтэххинэ сахалыы тугу таҥаһытиктэргэ бэргэһэҕэ түүлээх баар, онно же бу золотной вышивка баар, тимири аттаран тигээһин баар, бу маннык кыракый быыһабай бар уонна биллэн турар таҥас бортунуой иис быһыытынан эмиэ бартын сатыыр буолуохтаах. Музейга үлэлээбитим уонтан тахса сыл буолла. Бастаан быыстапка халаатыгар үлэлээбитим. Билиҥҥи кэмҥэ бу ойууһут дьиэтигэр хибедиссэйинэн үлэлиһиджабын манна иистэнэр мастерской арыйбытым. Ол онно бу дьону-сэргэни истэнэргэ үөрэтэбин. Уонна музейга биһи наһаа үчүгэй проектордаахпыт. Раритеты Якутии проект баар холобур ол онно улуустарынан сылдьаммыт биһиги туох баар бу былыргылыыны хомуйан бараммыт ол ону дьоҥҥо тарҕатан сырдатан бу кырадаһын иис буоллун быыһапка буоллун бу сахалыы иискэ сыһыаннааҕы бартын оттон бу тарҕатан бу манна олоҕуран биһи дьону үөрэтэбит. Ол курдук буолана биһи музей Европа музейдарын били үөрэппитэ. Ол онно тахсыбыт былыр бу Саха сириттэн баран ол Европа музейдарыгар, Германия музейдарыгар тиийэн хаалбыт экспонаттарга олоҕуран эмиэ биһиги бу сахалыы таҥас буоллун кэһиэччик бу манна олоҕуран быһыытын разработкалаан уонна Музей коллекциятыгар баарга олоҕуран эмиэ олонтон нэмиэттэрин ыламмыт бу дьиҥ сөптөөх сахалыы быһыыны тарҕатабыт. Айар куттаах, киэҥ билиилээх, иистэнньэҥ Варвара Ильинична дьиҥ сахалыы төрүт таҥастарбытын элбэх дьон-сэргэ билэрин туһугар дьулуһар, күннээҕигэ даҕаны таҥна үөрэниэхтээхпит диэн өйү-санааны илдьэ сылдьар сырдык киһи буолар. Дая Барашкова, Саҥа күн, Дьокуускай. Күн доҕоттор биһиги биэриибитин салгыытабыт. Дьэ ол курдук кулун тутар сүрбэ төрдү, сүрбэ бэһис күннэригэр хакатон диэн бу оскуола үөрэнээччилэригэр аналлаах Дьокуускай куораты тупсарар сыаллаах күрэс ыытылынна. Бу күрэскэ бастакы миэстэни ылбыт бастыҥ проектаах оҕолор биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр. Саха политехническай лицей онус кылааһын үөрэнээччитэ Эрхан Заровняев уонна Сахаина Романова. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Дьэрам Бастыҥ бырайыак идеятын ааммастан кэпсээн, хайдах толкуйдаабыккытый? Бу идеябыт биһиэхэ туохтан кэлбитэ, туохтан үөһэттэн көрдөххүнэ туох курдук этэ, шапараах курдук этэ. Ол туохтан биһиги хамаандабытынан айан токкуйдаан бу хайаабыппыт уонна туох саха фольклора биһиэхэ туох суох, туохпутугар республикабытыгар вот улиһин саха фольклорун тоотун музейын хайаан хомус ойуулаах айан Токуйдаатыгыти. Хас этигити хамаандаҕытыгар? Хамаандабытыгар биһиги төрдүө этибит. Мен Эрхан уонна биһиги икки онус класс үөрэнээччилэрэ Попова Анастасия уонна Ларионова Елена. Бары Саха политехническай лицей оскуолатын үөрэнээччилэр онус класстар буолаҕыт те. Уопсай хас команда бар чоҕуна? Аҕыс команда бар этэ уопсай. Араас оскуолалартан. Куорат оскуолата. Дьэ, уонна дьэ бу бастаан бу биир күн устата буолар хакатон диэн ааттаах бастакытын ыытыллар дуу уонна бу Эһигини түмэ туттулар уонна дьэ бастаан туох диэн сорудах биэрдилэрий? Оттон бу биһиги куораппытыгар бастакы хокотон буолар. Ону биһигитин барын түмэн бараннар бу хаама бастакы задачабыт куораты тупсарар этабытта. Конкурс саҕаланыыта биһиэхэ барыбытыгар жеребьевканан территория туттарбыттара. Ол территорияны биһиги Тоҕо баар күүспүтүн угаммыт тупсарыахтаа этибит. Бу экраҥҥа көрөбүт бу. Кырдьык чаппараах курдук эбит. Бу маны холобура компьютернай технологиянан оҥордохпут программа де. Төһө бириэмэҕэ? Ким программаны толкуйдатын? 18 чаас иһигэр. Биир күн иһэр бүтэрбиппит. Бу Россия моя история. Кэннигэр турар. Кэннигэр турар. Били тугу диэ? Онтон атын оҕолор холобура ханнык территорияны бу эһиги территорияны ыларгытыгар бэйэҕит этэҕит туой битерин бу тэрийээччилэр бу маны эһиги манна оҥоруохтааххыт дииллэр ду? Тэрийээччилэр. Тэрийээччилэр дии. Өссө ханнык территориялары Эбэтэр оҕолор бу маннык бырайыак оҥордулары? Дворец детства иннигэр бар территория, Комсомольская площадь. Өссө Автовокзал таһыгар. Автовокзал аттытыгар Агики территорията. Өссө ханнык бар? Атын тус бэйэҕит ханнык проектор ордук хэҥээрдигитий? Э, бу бу оҕолор Агики уонна Дворец детства. Хайда Тоҕо? Олор наһаа үчүгдүк опсанын программаларын мин үчүгэй оҥорбут этилэр. Ол иһин биһиги наһааны сиҥэрэн көрбүппүт. Бастаан кинилэр кыайыахтара индия санаабыппыт, ону бэйэбит олох соһуйан хаалбыппыт кыайбыппытыгар. Очоно бу маны Хайатаххыт, били көмүскээтаххыт, быллаадьы кэпсээтаххыт, мана кэпсиигит, баһалыста биһиэхэ эмиэ. Да элбэх мастардаах, еген быһылаах диэ, уопсайынан бырайыга эко инди кудукта. Сэрэ итиҥэрэ көмүскээҥ эрэ биһиэхэ. Биһиги территориябыт хаамай улахан кыһалҕата болота баар эбит. Ону биһиги быһаарыахтаах этибит, ону хайдах хайах оҥоруохтаахпытын. Ону бастаан гурунунун кутуохтаах этибит. Насыпной, крупноблочный, скальный. Сирин бэлэмниигит. Сирин бэлэмниэхтээх этибит. Ол кэнниттэн щебенканы кутан баран, почва кутан баран мас, от мас олордуохтаах этибит. Ол благаны тардар, бэйэтигэр тардар. Холобур хатыҥ, ива, малина. Ону ол иһин биһиги парка элбэх оттоох мастаах буолуохтаата. Өссө ол же территорияҕа үөһэттэн көрдөххө чыпыраах курдук диэн эппиппит да. Ону ол иһин суолун биһиги сахалыы оһуор курдук оҥорор Ити биһиги бары билэрбитин курдук сахаларга оһуор барыта өйдөбүллээх буолар. Ол иһин биһиги көрдөөммүт, ону үөрэтиммит, маннык сире олоҕу алгыстыыр оһуору булан ылан оҥорбуппут. Өссө түбэһэ көрөргүтүн курдук аллея курдук эмиэ буолуохтаах. Аллея курдук буолуохтаах. Аны территорияҕа беседкалар бааллар, дьоннор сыты сылдьаллар, ол иһин олорон сынньаналларын курдук. Сынньаналларын курдук. Музейга сылдьан баран холобура Ити эпипин курдук музейбыт хумус курдук буолуохтаах. Олно хумус төбөтүгэр көрдөххө, ну музей бар буолуохтаах, Саха сирин фольклоругар аналлаах. Онтон тылыгар биһиги торговый центр оҥороору гыммыппыт. Саха брендалара наһаа элбэхтэр, ону ону ордук пропагандалыыр диэ курдук. Наһаа дьону төһө өр толкуйдаатыгытый да ити бырайыагы уонна холобура учууталларга тигин көмөлөстүлэр дуу фольклор Ким даҕаны көмөлөспөтөҕө. Учууталларбыт Барда бэйэҕитэр идея. Маннык таһааран кэспиттэр. Икки чаас иһигэр киирбитэ да. Икки чаас иһигэр бу төрдүөн Биир икки чаас иһигэр оҥорбуппут, толкуйдаабыппыт, онно уже оҥорон киирэн барбыт. Ато хадара маны бастаан толкуйдаабытыгар олох атын курдук да оҥорбуккутугар эмиэ атын буоллаҕа диэбэтэр олох олохтоох курдук буолла ду. Атын кыратык уларыйан биэрбитин, кыратык эрэ. Холобур бастаан Парковканы көрдөм үс массыына турар эбиттин, не? Аха, бастаан бастаан. Бастаан эти парковка, икки парковка бар буолуохтаах этэ. Ону толкуйдаан көрбүппүт, аны биир парковка оторубна өрүс утуру турар бу эбит. Ол иһин хайаабыппыт, фудкорт оҥоруох буолбуппут. Ол онно кыра оҕолор биэрбит эбит. Дьэ, ото ти өссө икки оҕолордооххут те. Олор тустарынан кэпсээтэххитинэ хайдай уонна маннык бу команда буоларгытыгар эһиги арыйда атын оҕус көрүүлээх буоллаххыт дии. Де, уонна арыйда чугас сыһыаннаах холобура компьютерга да буоллун де. Уонна те хайдар черчениеға уруһуйга ин сыһыаннаах ин соҕус. Ким бу команданы муха туппутай? Команданы муха туппута Эрхан. Эрхан. Киниэхэ биһиги руководительбит Шубина Наталья Николаевна хоруйбута, ону кини хомуйбута. Кэпсэ. А миэхэ звоннаабыта тоочун бир күн командата тоочун хомуйан кыттыаххын сөптө диэн. Онтон мин хомуйуохпун сөп аһаа диэбитим уонна ватсаптаабытым тоочун Сахаинаҕа, Ленаҕа, Настяҕа уонна аха Онно ыллыгыт Ототор эһиги холобура толкуйгут идеяҕыт хайдара хахалы оҕус үчүбэдик толкуйдаан хайар ити чаппараах да буоллун чахайдара били барыта толкуйдаах идеялаах эбит онтон атын оҕолор кеннер проектара хайдах этени холобура инник эһиэхэ майгылыыр оҕус баар этэ дуу эбитерин баар этэ олох атыттар ду Агики утара кинилэр Арктикаҕа анаммыт парканы туппуттара Агики утара биһанаабытар итиэме үчүбэ өйдөбүллээх буолла. Ону onun хасинарын көрбүппүтчэ бастан ол проект кыйыктаан диэн ханаабыппыт ол сыынан. Өссө ол дворец детства тарым еще байдугун оҥорбуттара дьигинэн. Онно улахан многоуровневой парковка айым бар этэ. Ата Никитин ханна бэйэҕит ханна кидене баһалыыр былааннаахытый? Уже онус класс эбиккитти. Айуе толкуйдаабыккы буолуо. Толкуйдан, а? Атын Сахайын ханда? Дьигинэн биһиги маннык проекка вообще Бастакытын кыттыбыт. Кыттыбыппыт, ону сыһыан оһох биһиги тылбыт профессияларбыт. Мен холобур бэйэм медик буолуохпун баҕарабын. СФУ киирэн медицинскай факультекка. Онно үөрэнэн бараммын нейрохирургия киириэхпин баҕарам. Эрхан? Медицинскай. Колледжка киирээри гынабын, онтон үлэлээн баран туохха юридическай туохха университетка киирээри гынабын. Ханаабыккыт ханаа хоту буоллун диэн алгыыбыт уонна кытаатын. Ото бу хакатон диэн бу кытынныгыт дии уонна бу кыттан баран кыайдыгыт эһиэхэ туох тугу биэрдилэри ханна өссө кыттар быраап ыллыгыт бу кыайан баран. Быраап биэрбэтилэр онно. Биһиги Кыайбыккытыгар? Кыайбыппытыгар 10 тыһыынча биэрбиттэрэ хамаанда барытыгар. Уонна баҕар биһиги проекпытын олоххо киириэ диэн баҕар. Дии олус. Оно биһи анаабытар итинник проект киллэриэххэ наада диэн. Тоҕо диэтэр биһиэхэ кыдьыкта Дьокуускайбытыгар наһаа инник элбэх сир буох, аҕыйах баҕайы саха сиригэр именно аналлаах. Ол иһин Киһи үчүгэйдик сылдьар сирэ дии. Оны өссө биһиги өссө көрбүппүт. Онно дьоннор мээнэ кэл ол пустошка тиийэн хаамытылыыллар иинэ бир. Ону никадер буоллахтарына иһин бир парк оҥоһуллар буолан ардуучий буолуо этэ бу диэн буолбута. Часыдан олус үчүгэй билэ хакалыы тыыннаах этэргэ ылла дии. Бу проект эбит. Онтон дьэ иннигитин өссө туох былаан баары уонна холбура бииргэ үөрэнэр оҕолоргутугар, уһуйааччыларгытыгар туга тиийдэ? Сенин проекка кыттыахха этэбит. Холобура баар кыттыан баҕалаах ин оҕолор бааллар буолу. Дьону кинилэргэ туох диэн сүбэлиэтиити? Отон биһан абытар ника проекка кыттыахха үчүгэй баа диэнин аспыта. Талгытыгар ыйын Организатордар наһаа үчүгэй барытын бэлэмнээбит этилэр. Ол иһин олох наһаа үчүгэй конкурс ааспыт дьаһаныбыт. Өссө наһаа бахтаныхпытын баҕарат учууталларбытыгар, руководительбитигэр Шужина Наталья Николаевнаҕа. Кини биһиэхэ ник кэпсээн кытынныып ол иһин наһаа махтаныхпытын баҕарабыт. Оҕолорбутугар уонна көмөлөспүттэригэр. Сөп, дьэ наһаа үчүгэй. Бу курдук ураты олох толкуйдаах оҕолорго Сахайынаҕа уонна Эрхааҥҥа биһиги махтанабыт уонна бу курдук бырайыактарга эһиги куттаммакка, толлубакка ылсан иһэргитигэр баҕарабыт. Үөрэххитигэр кытаатыҥ. Көрсүөххэ диэри. Махтал. Көрсүөххэ диэри. Күн доҕоттор, онтон биһиги бу манан биэриэбитин түмүктүүбүт. Биһигини кытта бииргэ буолбуккутугар махтанабыт. Күҥҥүт ситиһиилээх буоллун, үөрэ-көтө сылдьыҥ. Оннук дьоллоох буолуох диэн билигин дьэ ырыаны көрөбүт уонна көрсүөххэ диэри хассын көрсүөхпүт. Бүгүн саҥа сериалы көрөөрүн. Биһи олохпут суол Ол тухары мигиннин бииргэ буол Тапталбынан тол Эн биһики дьоллоох киһи бу сиргэ сол Аты бар гына от буолан умайабын Хаһан да бүппэтин бу сылаас тапталын Үйэм тухары эйигин таптыам даҕаро Аты бар эрэ бол уонна дьоллоох боло. Аты бар эрэ бол, дьоллоох боло. Аты бар бар гына от болан умайабын. Хаһан да бүппэтин бу сылаас тапталын. Үйэм тухары эйигин таптыам даҕаро. Аты бар эрэ бол, уонна дьоллоох боло. Аты бар бар гына от болан умайабын. Хаһан да бүппэтин бу сылаас тапталын. Үйэм тухары